Jawrlaer 36. Yawr nar dawqcawq puq ma, yar tiqkawv deuq puq ma de. Teu 1 keuvlar nar de. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de. Arlawq, nymrcif gharduq khawf ngar nya nyiq-aq nae parya mawr dzoer lar mae de, aqnyir deuq. Arlawq, tersar gaq muiqlar mir-a laq. Arlawq, dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawshuif shuif laer mir-a arlawq. Yawshuif shuif laer mir-a arlawq. Paqcam laer oe tawqlawq laer oe ghawq, ghawqmyanr tiqpov oe gawr dur nya arlawq. Maqdaq ler nya siq nymr keuv arlawq. Paqcam laer oe khawf lawr ngaq gharduq nar maqdaq ler nya siq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha nymrcif gharduq nar aqgeu jeq garkawv jawrluf-a laer. Mrcif nar garkawv uqdzan nga laer nar, heugar hmq jeuq tae ma. Heu nar Kalizaq-eu daefzir laer nga, aqyuif aqnyir deuq-or, heudmq nar arlawq. Nar Kalizaq-eu daefzir laer gar nae, uqdzan arsaq saq hmq irkeuv mae mrcif. Heudmq nar mrcif nar jir mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Pardmq heudmq lafkhoer nar mrcif nar jir beu arlawq. Pardmq heudmq lafkhoer nar mrcif nar jir ma. Arlawq, heugar kawv uqdzan hmq nga aernar, Kali-euq lafkhoer buq-ir nya-eu mae laer mae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Arlawq, garkawv teu kawv nar, yawdoer meuq garkawv tiqkawv pyeuf mae de. Arlawq, nar, aerlef nar pardmq gar nae lawr, myaqjeq jeq-eu arlawq, myaqjeq jeq-eu garkawv laer khawf-aer nya mae. Arlawq, artaf armyan hmqmya taf jav le arlawq, teugar teukawv lafkhoer arsaq saq-eu, arsaq saq-eu kawv ghawq par ngeur laer lawr. Arsaq saq-eu kawv ngeur lof-aer artaf khawf, artaf ghae aqcawq myav maqtser myav, aqcawq myav maqtser myav arlawq. Sanqbof mae pyawq nar ardanqbae nar 163 nga nae arsaq saq-eu nar 176, 16 jeq ni jav nga arlawq. Teukawv taef nar, aerlef nar smq dzaw byanlar nga. Teudeuv taef maeq-eu lawr, teudeuv taef maeq-eu khoer smq dzaw byanlar nga arlawq. Jeq mirnae nga aernar, yawmyaq mirnae arlawq, yawmyaq mirnae. Ok, aqnyir deuq arlawq, oekeuv dzeur nar yawpov navluf lof-aer arlawq. Oekeuv dzeur nar, sanqbof khawf bof le nya mae, aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Nar, lafma khawf diq le nya mae de. Nar, guiqlanq sharcaw-awr jeq jav nar khawf ni-aq bof le nya mae de. Aqkar nawr arsaq saqler ngae lawr, arsaq saqler ngae, aqdui ha guiqlanq sharcaw ma, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de. Arlawq, arsaq saqler ngae nga nya nyiq ghaq taef maqngeur lawr, aqdui ha hawlo yawqghaq navluf khawf guiqlanq tiqkawv lof-aer sharcaw naeq ma laer khoer cawq jeq pyeuf ma de. Arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga de arlawq. Yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma nar, oekeuv dzeur nar khawf arlawq, bi sarcaf naeq mawf mir-a arlawq. Taqtir-aq aqdui ha tiqkawv lof-aer bi sarcaf naeq mawf mir-a arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq gharduq lawr, ghawqmya, ghawqmya gar jawr siq arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq nar, aqdui ha nuinoeq maqaer arlawq, tiqgar arlawq, yawf tiqpaw daef can nya paq-aer, aqdui ha sarcaf nae tiqkawv lof-aer pardmq mae dzawgeuf-eu lafkhoer arlawq, jawr nar arlawq yawmuiq nga arlawq. Tiq ghaq tiqgar tiq ghaq tiq mirkhanq-anr jawr nga laer-aq, aqdui ha sarcaf sarcaf-aer ghae nar, tiqkawv lof dzawr ghardur nga. Nymr kaqtaf-ar nae dzawr ghardur, tiq nymrkhanq-anr dzawr ghardur mae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Dawqcawq puq ma, saqlaq-or de jeq arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, jawrsar dovluf maqsiq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeq laf nya mae de arlawq, maqmawr myanr lar mir-a lawr. Nawr teunar khoerngae nawr noeqtaq nya maqsiq ba, khar AOF ngae oe mae. Teughaq nar lawr, yawf marmeuq jawr-a. Marmeuq jawr laq? Marmeuq jawr gar nae oe mae lawr, aqcuiv yawjeq dzae laer nawr noeqtaq nya maqsiq. Nawq nae ngae dawq maqngaeq cawq lar ba. Nawr bi gui ma. Uqduq tanq ma de saqlaq-or. Uqduq tanq ma de, uqduq tanq ma. Ok, nyir deuq arlawq, nymr kaq nar, yawbui, yawbui jav paepae lar nga. Yawbui jav-awr dawq paepae-ar mae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Yawbui laer Kar-iq AOF, AOF, Kali lafkhoer yawduq baw laer aer nya nga lawr, aqkaq paw nar lawr, taq paw nar, ตัวตนในพระคริสต์ laer nga. วันที่ jeq laer nawr siqnya ma, noeqtaq nya ma. วันที่ 14, 14 nae 19-aer keuvni ngeur mae de arlawq, dawqpae pae lar de tov nga lar. Maqnoeq maqdov-aer arlawq, dawqpae pae lar laer mae. Arlawq, iqnan nar khawf วันที่ 12 dzeur-eu beu. Ghawqmya nanr maqghae arlawq, ghawqmya nanr maqghae nar, gar lar mae. Nar, ทีมงาน arlawq, armur lawr, khoerdeuq khawf tiqkawv laer uiqlar-awr nae nar gar mr laer arlawq, laer ghae luf laer ghae keuvlar nga lawr. Jawrnan arlawq, jawrnan nar, yaw uiqlar nga teugar bae. Jawrnan teujawr lawr, jawrnan teujawr nar, jawrnan heujawr uiqlar jir mae. Nar teumirnae dawqpae pae lar mae de arlawq. Aqdui ha-euq aqyuif aqnyir, aqdui ha-euq zaqdeuq oeqpaq maqjawr nar nymrkhaq-eu ปิดเทอม ma lawr. Nymrkhaq bae ปิดเทอม mirnae oe nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar ปิดเทอม mirnae yawqha-anr bae khawf, yaqkhar tirnaeq nga tiqpov nav nar lawr. Zaqdeuq nar maqsiq nya mirnae maqir mawf nga lawr. Aerkhawf aqdui ha aqma aqda pyeuf nar yawmuiq jeq nga laer siqnya nar yaqkhar tirnaeq mae de arlawq. Yaqkhar tirnaeq nae awq yabi oe ngar nae, yaqkhar tirnaeq mae. Maqngeur nar yawqha bi tsergeuf-a khoer-aq, tiq ghaq paqnav gharduq nar maqtsergeuf nya siq teu nar arlawq. Aqkhof nar khawf tser, tser oeq khof nae laftav pawf. Teumirnae kurcawq maqsiq arlawq. Aqdui ha-euq aqyuif aqnyir arlawq, aqdui ha-euq zaqdeuq, zaqguq deuq jawr nar lawr, tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawq bi cawq taflar arlawq laer khawf kurcawq ma lawr. Yaerdawq khawqnymr mae. Yaerdawq khawqnymr laer kur gar, วันที่ 14-anr, วันที่ 14-anr nae ba วันที่ 19-aer keuvni arlawq aqyuif aqnyir deuq-eu arlawq, heugar lar nya mae laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-eu arlawq. Ngar jawrpaw jawrdeuq ghae-euq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Lar-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-eu arlawq. Aqjeq laer gui maqsiq nga arlawq. Aqjeq laer gui maqsiq nga arlawq, maqghov lar nya de arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq. อาเมนครับผม jeq arlawq, อาเมนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ Narhaq luf ma, saqlaq-or. Guiqlanq huiqma de, narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Nawr bi gui nya dawq teu-a. Nawr bi gui nya. Dawqcawq puq ma de, aqnyir saqlaq-or. Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Nawr yazaq pyeuf ngae, nawr zaqguq yawbui yawhaw ma. Nawr yazaq pyeuf ngae, nawr maqir haw arlawq. Nawr tiqgar tiqpov taef oe nga arlawq. Yaqguq yawbui laer maqsiq nya. Gaq gaq-awr gar nae maqir haw nga arlawq. Yawmuiq mya dawrma Miqyaer guiqlanq yawdzanr nga lawr. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqyawf heugar lar nae yasiq nya nga lawr. Maqngeur nar, jeq maqjeq ardui ha lafmur lawr. Khoer zaqguq yawbui lafmur oe-aer oe mirnae, aqyawf ha Miqyaer bae tanqpuq nga lawr. Ghawqmya ghaq nar taef nga arlawq. Nar teumirnae, zaqguq yawbui teu arlawq, arlawq, aqyawf ha-anr bae zaqdeuq lawr, ir-awq laer khaernaeq-awq-a. Yawngaef maqpyav, yawngaef maqpyav. Aqjeq mirnae nga aernar, yawbui-anr bae irkeuv taf nar, gar mr ghaq nar Miqyaer mirnae lawr. Miqyaer aqyawf ha-anr bae tiqjeq maqngeur nar tiqjeq tirjaq bae toeqciv naeq mae laer khoerjan ma lawr. Yawqgar yawqbi ir nar maqtser-aq, tov-aer lof-aer ghae-eu arlawq, yawbui-anr bae ir nar muiqdzaeq mae laer, tov-aer ghaqbif maqmya de arlawq, deuq arlawq. Ok, tawrma nymrcif lafkhoer nar deuq ha aryamq maqbi smq mir gharduq arlawq, deuq arlawq, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davle ma, deuq arlawq, nymrcif nar, pardmq tawdmq lafkhoer nae arlawq, arsaq saq-eu, arsaq saq mir mae, deuq arlawq, arsaq saq mir nga laer, arsaq saq pov mae laer ghae, arsaq saq pov lawr, pardmq tawdmq lafkhoer lawr, Kalizaq-eu daefzir teu lawr, Kalizaq-eu daefzir gar nae arsaq saq pov, arsaq saq pov mae mrcif. Nyiq taf dzaeqlar taef arlawq, nyiq taf arlawq, nyiq pov nar jir mae, arsaq saq mae arlawq. Ok, tawrma deuq ha tiqjeq sar tiqjeq mr davle ma de arlawq. Narhaq luf ma de jeq arlawq, saqlaq ma burdawq guiqlanq huiqma de arlawq, saqlaq ma burdawq khawf, narhaq narhaq-aer ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, tawrma deuq ha tiqjeq sar tiqjeq mr davle ma de, deuq arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq laer aqdui ha nymr par ghoflar ma de. Yawshaef pyeuf-eu yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv panr nae ngar mawrnya. Nawr ngaq-euq nuima lavmuiq nae lar-eu mirnae, nawqnae yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq geu-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Yawqghov jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer-eu yawshaef byan aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanqgeur-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanqgeur-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanqgeur-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Ok, arlawq nyir deuq arlawq, dawqshar teubymr-anr deuq ha bae ghaq za ler taef-a laer teunuq tmq ma arlawq. Ngaq-euq deuq nar dawqshar teubymr arlawq, armir pov narhaq khawf ghaq za lar mir-a de arlawq. Nymr ngar nawr bae jaceuq ma laer arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ghawqmya pov Miqyaer jaceuq teu nuicaev yabi nya arlawq nyir deuq arlawq. Ghawqmya pov nar jaceuq paq-aer bae, nuideur nuilof-aer ghoe nar maqjaceuq mawf nya. Jaceuq mawf nga jaceuq, maqjaceuq mawf nga nar maqjaceuq. Tov ghae lar nya arlawq, nawr ghae lar mir-a. Ngaq-awr ghae lar mir-a. Nar aqsur ba nawqnae aer lof-aer nuicaev yabi-aer-aq, jaceuq mawf ngae-awq jaceuq, maqjaceuq mawf ngae-awq ya jaceuq nga laer aer jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawtsawr navluf lawr. Nuicaev yabi-eu arlawq, nuicaev bi-eu jaceuq ma arlawq. Nar nymr ngar nawr jaceuq ma laer aer-eu teu, aqyawf-aer paq nga. Ngaq yawqhar yawqha ngaq gharduq nar, แบบ aqjeq tanqpuq khawf aqjeq ghae khawf Miqyaer nawq bae jaceuq ma laer tov-aer yaerjaq nya ngaq gharduq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae dawqshar teubymr nar ghaq za lar mir-a arlawq. Nar yawqpov navluf-aer gardov mir-a arlawq. Arnav ya saq-awr arlawq, shirdan maqsiq laer aer khoercaev lawr. Khoercaev bae ngaq bae ghaq yawkhav ya ler nya arlawq. Tiqghaq maqghov shaw nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar arnavni saq maqsiq laer lawr, tiqghaq gharduq lawr nyir deuq arlawq. Maqaer jircoer-a. Nar teumirnae yawdoer-aer ghaq za lar paq-aer arlawq, ghaq za lar dawqshar pyeuf nya ngaq gharduq lawr. Nar nymr nar tiqghaq nar Miqyaer-euq garkawv jawrluf nga arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq jawrluf nga. Miqyaer-euq garkawv bae ngaeqkeuv luf nga. Nymr teu khawf tiqghaq Miqyaer-anr bae jaceuq luf-eu jeq khawf pyeuf-a de arlawq. Aqyawf-anr bae, aqyawf-euq garkawv ngae, aqyawf nae maeqtaq-eu jeq ngaeq mirnae lawr, aqyawf bae jaceuq jeq pyeuf luf nga de nymr khawf lawr nyir deuq arlawq. Teumirnae Miqyaer jaceuq aer khoer nar, dawqcar car car ma-aer baf nae gurgur car gar taef-aer maqngeur aqyuif aqnyir deuq arlawq. Mrcif aqdui nyaf nmr heugar ngaeq-eu khawf ni Miqyaer jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir lafnyir paw dzawr nae nganyaf nmr ngaeq gar haw-awr khawf ni Miqyaer jaceuq-eu jeq pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq ma laer ghaq bif ma lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqha navluf oekeuv dzeur-eu nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, dawqcawq puq ma siq de arlawq. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma, ghawqmya ghaq khawf dawqcawq puq ma laer bofdav naeqlaf nga de arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nawqha oe ur-awr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq, dawqcawq puq ma de jeq arlawq. Nawqha oekeuv dzeur-eu nar khawf aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqbar geujeq khawf bofdav le nya mae arlawq. Narhaq dawq jeq nar khawf, narhaq dawq khawf bofdav le nya mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Carnya mawf mir-a. Aerkhawf ngar maqcar nya nya, maqcar nya nya nawq. Saqlaq arlawq, saqlaq daqbir nga arlawq, saqlaq daqbir maqcar nya nar maqpar geuf nya nga de arlawq, saqlaq. Teugar ghoflar nae yabi dzaw parlar nga saqlaq-awr de arlawq, saqlaq daqbir nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. หวัดดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีนะครับ aqnyir teughaq nar wabi jawr nga arlawq, aqnyir teughaq nar wabi jawr arlawq. Ok, tawr ma arlawq, nymrcif nar deuq ha aqyawf maqbi smq mir gharduq tiqjeq saer tiqjeq aqdui ha mr davlef ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, tiqpov par aer ma siq arlawq. Nymrcif gharduq nar pardmq nar Kalizaq-eu daefzir arlawq, Kalizaq-eu daefzir gar nae arsaq saq-eu jawrduq mae arlawq, jawrduq 36 aqgeujeq garkawv laer Kali-euq lafkhoer buq-ir nya-eu mae arlawq. Teu nar dzeurlaf-eu nyiq jawr arlawq, dzeurlaf nyiq jawr nar yawr-aer paq nga, aqnyir saqlaqma ardeuv ha nae khawf maeq mae arlawq, aqnyir saqlaqma ardeuv ha nae khawf ya jawrgeuf mae arlawq. Yawmyaq mir lawr, yawmyaq mirnae smq jawr arlawq, teu smq jawr tiqjawr ngar nae 36 hmq nar, Yawmyaq yaqnyir deuq arlawr. Tsirtaf jeq jav nga, arsaq saq-eu garkawv lof-aer arlawr, arsaq saq-eu garkawv khawf pyeuf nar tsirtaf jeq ni jav nga. Teumirnae arsaq saq pov mae arlawr, pardmq taqdmq lafkhoer nar aqkhar nar pov nar aqkhar nar jawr nar pardmq yawshuif, pardmq yawshuif anr der nga lawr. Aerkhawf pardmq yawshuif khoer nar aqgeujeq garkawv laer nmr maqaer caer siq arlawr, aqkhar nar jawr ya siqnya taef arlawr. Nar tiqjeq aernaeq mawf-eu, tiqjeq aernaeq mawf-eu jeq nar, ardui ha aqkhaqzaq teu laqkhaq caer lar paq ghae de ardov dir maqsiq-awq. Aqjeq mirnae nga aernar, ardui ha pardmq, yaerbof jawr pardmq jav-eu. Aqcawq tsawrjeuq ghawqmya ghaq teu taef maqjav siq de. Aqkhaq-eu, yawqha yawqha-eu tsawrjeuq-eu pardmq pyeuf-awr nae nar Miqyaer-euq garkawv pyeuf-eu teu, laqsuq laer nya nga teu, ardui ha laqsuq nga teu. Aqkhaqzaq-eu, aqkhaqzaq tsawrjeuq-eu marmar-iq, marmar-iq jawr pardmq laer pyeuf-eu aqyawf muiq nga-awr. Ngeur mae, ngeur mae arlawr. Nar teumirnae laqkhaq caer lar paq ghae de arlawr. Teu pardmq teu ardui ha tiqkawv lof-aer yajawr geuf-eu arlawr, tiqghaq tirghaq oe oe-aer tiqghaq tirghaq ngaeqlar-eu pardmq lafkhoer nae jawr geuf teu ardui ha aqkhaq-eu, aqkhaq-eu laqsuq laer aernya nga de nyir deuq arlawr. Ardui ha aqkhaqzaq-eu marmar dir-eu aqkhaqzaq-eu pardmq laer aernya nga nyir deuq arlawr. Laqkhaq caer lar paq ghae tiqjeq pyeuf mae arlawr. Aqnyir saqlaq nae yabi maeq nga de jeq arlawr. Saqlaq Daqbir yabi of lar nga arlawr. Iqnan maeqbawq bawq khoer arlawr, dawqshar teu bymr maeq nya-awr nae bi of nar nmr ghaq nya arlawr, duidui mawrsiq arlawr. Iqnan gar oe beu lawr. Iqnan maeqbawq bawq lar-euq beu arlawr. Nar teumirnae dawqshar teu bymr maeq naeq-aer nae maeq nya nae bi of-ir nmr, arnavni muiq siq ghaq arlawr. Tsarnya paq lawr arlawr. Tawrmaer tiqjeq sar tiqjeq ardui ha haw davle ma-aer ardov dir mawrsiq-awr nar jeqhu geu-awq dawr. Kali bibuq-ir nya mae laer aer gar nae arlawr. Nuima huiq-eu hawr-eu nuinanq nuiyu anr-eu tiq, nuima huiq-eu tsawrhaq aer-eu, Ngar-aq Miqyaer-anr hawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqghoe ni daefnya ma. Ngar taef-aer daefnya ma. Teulof-aer aer-eu-aq, maqtsaq-a. Jaqmyawf mae. Miqyaer maqngeur nar, tiq ghaq-anr-iq aqcawq-anr maqghoe ni maqdaef nya-a. Teulof-aer aer-eu-aq, Ngar-aq Miqyaer ma laer aer-eu gar dur-eu mae. Tsawrhaq Miqyaer maqngeur-a. Ngeur mae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Nuima huiq-eu aqgeu ngar aernar, ngar-aq tiq ghaq nae tiq ghaq maqghoe-awq daefnya ma laer aer jeq pyeuf nga arlawr. Nar tiq ghaq maqghoe-awq daefnya ma laer nar, ngar tiq ghaq taef daefnya ma laer, aqcawq-anr maqghoe-ir ni lawr. Aqcawq-anr maqghoe-ir ni yawqha tiq ghaq taef daefnya ma. Aqjeq keuvle teu-eu khawf ni aqcawq-anr maqghoe-ir ni ngar tiq ghaq taef daefnya ma laer aermawf-eu jeq nar, Miqyaer khawf maqghoe laer aermawf-eu jeq pyeuf nga heu. Nar heugar paraer taq nar, heulof aer-eu tsawrhaq nar aqjeq dur nga aernar, ngar Miqyaer le laer aer gar dur nga jeq aqyuif aqnyir deuq-or. Nar mirnae, aqdir ghaq tsawrhaq yaq ha Miqyaer maqngeur-eu mirnae, shaqzanq jeq keuvle ngae maqaer, laqkhaq caer ngae maqaer, Miqyaer-anr ya jaceuq, Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar-eu yasiq nya nga aqdir ghaq. Arlawr, Yeqsur Kali-anr yaghoe nga lawr. Arlawr, Yeqsur Kali-anr khawf ghoe laer nar, yawqha dawqpae jawr-eu nymrkaq taf-eu tsawrhaq aqyuif aqnyir deuq nae-awq cawqcawq ghoe laer heulof, heudzer dzaq-anr yajanr nga lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar heulof maqjanr nar, ngar Miqyaer le laer aer gar dur mae laer aer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqjeq mirnga aernar, tsawrhaq Miqyaer maqngeur-a. Ngeur mae aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdir ghaq tsawrhaq yaq ha Miqyaer maqngeur-a. Nar mirnae, arlawr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdir ghaq yawdaef yadaef nga laer khawf, ghaq heulof bifnaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngeur mae, arlawr nyir deuq arlawr. Teugar bae yawf-awr laer aernar, nuima huiq-eu tsawrhaq nar barmanr lar khoer nar, Miqyaer khawf maqpar ghoe ma. Arlawr, nar tsawrhaq khawf maqpar ghoe ma. Ngar taef daefnya ma. Ngar taef daef ma, aqcawq bae maqghoe ni. Ngar yawnya mirnae dovlar nga nae, arlawr. Nar teumirnae yawf-awr aernar, yawqhar yawqha teu Miqyaer nga laer aer nga laer lawr. Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu, myaqdzaeq-aer mawr-a. Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu khoer, ngar Miqyaer ma laer aer-eu aqjeq pyeuf nga laer aer nya nga arlawr nyir deuq arlawr. Yawf-awr aernar lawr. Hawluf ma de jeq arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, oekeuv nae hawluf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma cawqcawq taq naeqlaf mirnae lawr. Arpoeq armyavni poeq-a saqlaq-awq jeq arlawq. Arpoeq nar teugar nar, 160 baf arlawq, nyir deuq arlawq, 160 baf de arlawq. Arpoeq teu nar Kalizaq-eu daefzir arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu mirnae arlawq, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar taf nar Kalizaq laer aer nya nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir laer aer nya nga deuq yawf-aer nar arlawq. Nar teumirnae pardmq teudmq nar aqdui ha yawqghaq navluf bae gardanr coeq mae laer aernaeq jeq pyeuf ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq daefzir nae gardanr yawdoer coeq jeq pyeuf mae arlawq. Mqmya jeq toeqmaeq naeqlaf jeq arlawq. Oke, ircaf ma de dawrma arlawq, nyiq kawv tiqkawv arlawq. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la? Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq aqjox ghae la? Aernar, Pawrluv aer-eu, aqdui-aq muiq-eu saflar-euq lafkhoer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq ma. Shiqshaq-euq lafkhoer yawduq baw-eu maqngeur. Nuinanq nuiyu-aq, shiqshaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr yawduq baw-awr dawqpae taq-eu gar aer-eu mae. Erpersu deuvma 6 deuv yaq 10 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Yaerbof nuinanq nuiyu, yaerbof nuima maqya huiq-a laer maeqnaeq laf-eu mae. Teugar yawluiv luiv-aer yawf-awr aernar, nuinanq nuiyu aer-eu teu nar tsawrhaq-euq arlawq, lafnyir paw shiqshaq-eu lafkhoer shiqshaq-eu yawduq baw jeq maqngeur nga. Yawf-awr aernar Miqyaer-euq lafkhoer yawduq baw-eu, yaerbof Jarlif-anr bae dawqpae taq-euq lafkhoer yawduq baw-eu heugar bae nuinanq nuiyu laer aer nga arlawq. Yawf-awr aernar lawr nyir deuq arlawq. Smr arlawq, guiqlanq shardawq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Ngar nawq-anr dawqpae maqtaq-aer, aqcawq-euq gharduq maqshar noeqni, Saqdaq-anr jawrduq bif-awr, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, nawq-anr hawr-eu aqcawq-anr maqghoe ni daefnya ma laer nuima huiq-awr iqbax mr-euq mir-a. Ngar noeqpov noeqpar mr-awr, nuima maqhuiq-aer, nuinanq nuiyu anrlarni, yawshawr saflar-anr ghoe-awr daefma. Saqdaq-anr bif-eu jawrduq yurdzae naeqlaf-awr, nawq-anr dawqpae taq-awr aqcawq-anr noeqpoeq-eu lafkhoer, kuirlaf geufnya ni cawba naeqlaf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar ma. Arlawq, heu nar, Aqda Miqyaer-anr shardawq pyeuf nga. Aqdui haq tsawrhaqzaq tiqpov navnav heulof-aer anrlar nya mya. Arlawq, ngaq-anr khawf ni heulof-aer anrlar nya mya. Nar mirnae, nuima huiq-eu teu lawr. Nar, aqjox ya shar nga aernar, heugar aertaq-eu lof-aer arlawr, aqdui haq nuima huiq yaf-eu jeq maqngeur nar, janrghae-aer jeq heulof ghae khoer Sanqpaq Miqyaer-anr shar-awr nae, arlawr, Sanqpaq Miqyaer nae iqbax ardanq bae-aer jeq nar, aqdui haq laeq-ir khoer laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer guiqlanq shar ni Miqyaer iqbax sharpyaeq nga laer heulof ya dzawgeuf nga, aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq shar maeqnaeq laf jeq pyeuf nga lawr, teu nar lawr. Nuima huiq khoernar, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf nga aer nga lawr. Cawv-ir-eu jeq lawr. Teumirnae nar teu nar aqdui ha bae guiqlanq shar-eu shardawq khoer hmq maeqnaeq laf jeq pyeuf nga lawr. Aqdui ha nuima huiq ngae tiqjawr, Saqdaq-anr bae aryamq bif-eu jeq pyeuf mirnae lawr. Iqbax pyaeqnaeq laf laer cawba naeqlaf heugar nae bidov-ir naeqlaf laer teu jirdzaq nga lawr. Aqdui ha guiqlanq ya shar-eu jeq pyeuf nga, aqnyir deuq arlawr. Nuima huiq-eu teu yawqghaq navluf anrlar nya de. Nuima huiq-eu teu, nuima huiq-eu yawqghaq navluf anrlar nya de arlawr. Maqnoeq maqdawr-aer arlawr, aqdui ha yawmuiq mae. Yawbaw baw-aer maqjawr lar nar tiqpov arlawr siqlar ngae nuima huiq huiq jawr nya. Aqdui noeq-ar ngae, aqdui nuima huiq-awr nya laer arnan noeq-ar, lof ghae nya tiqpov-aq nar. Nar aqda saqlor tov aernaeq laf siq. Nuinyir nyir-eu teu lawr. Nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. Nuima nyir-eu teu nuima huiq-eu jeq pyeuf-a laer aer-a de arlawr. Nuinyir nyir-eu nar, guv-eu, safdawr-eu arlawr. Teu nar, nuima huiq jeq pyeuf-a laer aer-a le. Ardanq bae ngae, ngar tov yaer mir-a lawr. Maqhageuf coer-a laer nga bae, ngar nuima huiq-a laf ler teu laer lawr. Aqcawq nar maqtser par teq nya laer nuinyir nyir-a, ngar nuima huiq-a laf ler teu laer noeqzanq-anr nae jawr-a le nga khoer ngae de. Nar nymrsaef-anr aqda lof-aer mawf-eu jeq nar, nuinyir nyir-eu khoer nga nuima huiq ghae-eu lawr. Yawqhar yawqha dawqpae taq mir-aer lawr.แบบ aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, or ngar maqjanr nya laer, ngar khoer maqjanr nya laer, ngar ngar laer taef-aer mir-aer lawr. Yawqhar yawqha dawqpae taq mirnae nuima huiq nga laer aer nga. Heu siqlar ngae lawr. Yawqhar yawqha haw taef beu aqmyan khawf lawr. Ngar maqjanr nya nya, ngar khoer janr nar saqdawr nya, ngar guv nya hae lawr. Ngar, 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 nar teumirnae khoer haw nae siqlar nya ma. Ngar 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 laer taef-aer khoer hmq yawqhar yawqha nuima huiq-awq mawrlar, yawqhar yawqha dawqpae taq khawf mawrlar laer. Nar teumirnae yawqhar yawqha dawqpae taq-eu baqda mirnae nuima huiq nga laer aer nga. Teu baqda mirnae nuinyir nyir-eu teu aqnyir deuq, nuinyir nyir-eu teu nar nuinoeq nuiyu maqngeur-a de. Nuima huiq-eu jeq par ghae nga siq. Nar khoerngae ngar jaeq yawqhar yawqha par haw teq nar, yawqhar yawqha par haw teq nar nuinoeq nuiyu nga laer par noeq siq. Or noeqkaf noeqbanq noeqshir jir-a nae saqdaq nae jaqmyawf bimyawf. Or aqnyir deuq, teumirnae hmqmya jeq ngaeq-aer, arlawq, ngaeq-aer nuinyir nyir, ngaeq-aer yawqha haw teq nar ngaeq nuinoeq nuiyu nga laer noeq-eu deuq maqngeur-a. Maqngeur nga. Jaqmyawf nga deuq jaqmyawf. Naef saqdaq-eu jaqmyawf. Naef saqdaq-eu jaqmyawf, arlawq. Teu baqda mirnae aqdui ha aqsur ba aer mae, arlawq. Nyiq kawv tiqkawv, nuinanq nuiyu aer khoer nar yaerbof Jarlif, arlawq, yaerbof Jarlif nae ca yaerbof Miqyaer nae aer-eu khoer, arlawq, aqdui ha aqnyir deuq Sanqpaq Yeqsur bar hageuf dzeur taf nar, aqdui ha nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar, arlawq, nuikhanr shir-eu, arlawq, yawqhar yawqha nuikhanr shir aer khoer nga laer, yawqhar yawqha Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu, arlawq, aqnyir deuq, arlawq. Teu baqda mirnae aqdui ha deuq nuinanq nuiyu aernar, nuinyir nyir-eu jeq maqngeur de, arlawq. Dawqcawq puq ma de, arlawq, ardov lafsawq khawf uvlar nga, dawqcawq puq ma, ardov lafsawq, arlawq, ชีวิตใหม่ dawqcawq puq ma de, arlawq. Nawr bi gui ma dawr. Nuima huiq-eu tsawrhaq maqsiq nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Nuima huiq-eu tsawrhaq maqsiq nya-eu tsawrhaq nar tiqjeq maqsiq nya, maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav aer-eu khoer-euq khawqtsaq mae, arlawq. Aqjeq navluf siqnya jir mae. Ok, arlawq, ircaf ma, arlawq, nymr pov nar oeq kawv tiqkawv, nymr pov nar oeq kawv tiqkawv nar nuima huiq-eu nga laer aqjox-aer siqlar-eu la, arlawq. Aqdui ha narhaq-euq dawq teu dawq teu, aqpardmq lafkhoer ya-eu teu yawmuiq nya. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui ha narhaq laf mirnae-awr nar, aqdui ha gar ya aer khof mirnae lawr. Nar aqdui ha narhaq jeq pyeuf nga heu. Aqdui ha nuima tser mr haw jeq. Aqdui ha nuima tser mr, aqdui ha nuima tser mr hawlar nga heu. Tiqpov nar tiqjeq aqnav nar aqdui ha maqsiq nya mir lawr. Teu nuima huiq-eu jeq la laer lawr. Teu nuima huiq-eu la nae. Teumirnae narhaq dawq teu dawq nar aqdui ha-anr bae guiqlanq pyeuf narhaq dawq nga laer aernaeq mawf mir-a, arlawq. Aqdui ha hawlar ma hae. Nuima huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la, arlawq. Aqsur nar, saqlaq Daqbir aer mir-a lawr. Nuima huiq-eu tsawrhaq nar tiqjeq maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav. Tiqjeq maqsiq nya maqngeur-a, aqnyir deuq le. Nuima huiq-eu tsawrhaq nar maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav nga laer khawf mawrlar nga. Khoernar, saqlaq Daqbir nae aernaeq laf tiqjeq nga lawr, arlawq. Aerkhawf aqdui ha pardmq lafkhoer bae teugar hawlar ma, aqjeq jeq jav nga laer lawr. Ardeuv bae jeq nar khawf, Miqyaer nuikhanr maqngeur-eu, ngaq-euq nuikhanr geuf ma, arlawq. Miqyaer nuikhanr maqngeur-eu ngaq-euq nuikhanr geuf ma aer khoernar, yawawq-aer aernar, or, Miqyaer-aq ngaq bae teujeq janr maqbif-a ler, teujeq jir maqbif-a ler, teulof-aer janr maqbi daefle-a ler, teulof-aer janr maqbi ghae-a ler laer lawr. Teu nar yawqha-euq nuikhanr laer siqnya nga. Aqjeq mirnae Miqyaer bae maeqnaeq jeq pyeuf beu da. Aer lawr, ngar teulof-aer janr maqbi daefle-a Miqyaer-or laer lawr, tov aernaeq le jeq pyeuf beu. Dawqpov pov ler jeq pyeuf nga heu Miqyaer nae aqdui ha-anr bae-eu ghaq-anr, aqdui ha aqyawf-anr dawqpov pov ler jeq, dawqpov pov khof ler-eu lawr. Dawqpov pov khof ler-eu nae maqngeur, maqhageuf coer-eu par maeq-ir gardmr nga siq. Miqyaer par maeq ler-eu. Miqyaer-eu ngaq-anr bae teulof bi daefle nar lawr, ngaq-anr teulof muiq nya de laer lawr. Miqyaer-eu nawr ngaq bae teu bifnaeq nar ngar teulof muiq-a de laer lawr. Miqyaer bae maeq-ir-eu, Miqyaer bae taef, taef jirdzaq lawr, taef dovlar ngaq nyir deuq, arlawq, teu hmq mirnae, teu hmq tiq hmq, arlawq, aqdui ha, or, Miqyaer-or, nawr ngaq bae teulof jeq mirnae maqbifnaeq laer, teu hmq jeq mirnae maqbifnaeq laer aer-eu teu hmq khawf, yawqhar yawqha-euq dawqpae taq-eu jeq khawf mawrlar nya ngaq nyir deuq, arlawq, teumirnae teu hmq tiq hmq nga, nuima huiq-eu arbar, arlawq, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nga aernar, yaerdawq navmaqtser dzaw-awr puqhaw-euq gar noeqpoeq-eu, arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nga aernar, aqjox nga aernar, yaerdawq aernar, yaerbof yaerdawq aer mae, aqnyir deuq aerlawq. Yaerbof yaerdawq navmaqtser aqdui ha daefzir heu puq-awr mawrhaw maqdur ler nga lawr. Nawr hawr nae ngar khawfni puq-awr mawrhaw maqdur ler beu hawr ngae. Aer-awq, heugar dzawr nar beu tiqkawv lof yamawr jir nga lawr. Aerkhawfni aqdui ha gar Jarlif maqdzaw ler khoer-aq, nawr heugar dzawr ngae tiqjeq puq haw beu ngar gawr jawr tiq, nar heugar taef dawqpae taq-ir nga laer aer geuf nga, aqnyir deuq aerlawq. Aqdui ha deuq garhu garnan, garhu garnan paw puq haw mawr haw heugar dawqpae taq maqngeur-eu. Nymr-aq Kalizaq pyeuflar nar Miqyaer-euq yaerdawq dawqpae ya taq nga laer mawr-a nga, aqnyir deuq aerlawq. Nar nuima huiq tsawrhaq jawr nga aernar, Miqyaer Jarlif-eu sanqbof-eu navmaqtser yawqha puq haw, aqjox puq haw mawr haw le laer gar hmq-anr dawqpae taq-ir nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, nuima huiq tsawrhaq nar lof ghae-a jeq, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui ha yawqhar yawqha-euq puq haw mawr haw-eu jeq-anr bae dawqpae taq nar lawr. Dawrcoeni aernar, tsaqler dzoerler aerkhof yawtsaq. Tsaqler dzoerler, tsaqler dzoerler khoer yawtsaq aqjeq mirnae nga aernar, nawr puq-awr nar ngar puq haw maqdur ler laer. Nar aqdui ha tsawrhaqzaq nar armyav ghaq jawr nga khoer. Armyav arlar arlar ghaq nae jawr-eu beu nar tiq ghaq tirghaq puq haw mawr haw khoer maqdur ler mirnae, jacaq lar nga, jasawr lar, ircuf yawtsaq nga lawr. Yawtsaq nga. Haeq lawr, ngar durler janr haw beu, ngar durler mawr haw beu laer lawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae yaerbof yaerdawq bae dawqpae taq aernar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae nar teu nae taef maqngeur, aqdui ha Miqyaer dawq bae dawqpae taq nar, aqdui ha sharnoeq-eu jeq khoer khawf, aqyawf tiqgar bae caev nya nga. Tiqkawv lof can nya nga. Tiqkawv lof can nya nga. Tiqkawv lof can nya nga. Aqdui ha yawqhar yawqha-euq dawqpae taq lawr nar, aqyawf tiqjeq mr taef-aer, ghawqmya kanr, garma ghawqmya kanr danr nga. Yawjeq majeq, yawjeq majeq haeq lawr. Aqdui ha nymr nar yaerdawq khawf nymr jawr nga lawr. Yaerdawq khawf nymr oe-eu deuq garma nyiq kanr nya nga. Nyiq kanr taef maqngar daef aer le nar, dawrcoeni nar aer le nar, ngar siqnya taef lawr. Sawq-iq khawf jav nga lawr. Teugar urlar le, yaerdawq khawf nymr teugar urlar. Sawq-iq yawr jav nga, teugar urlar-eu ghawqmya kanr jav nga. Arlawq nar laqlaq nar maersoq-ir nae tiqpaw, nar maqngeur nar caeqlaq nae tiqpaw, garma yawma ma laer nar nyiq kanr jav nga. Yaerdawq khawf nymr urlar. Aerkhawf sawq-iq yawr-aer teugar bae, baqtuv lawr teugar bae ur ler nar khawf oe nya nga teupaw khawf. Yawtir yawtawr teugar khawf oe nya nga. Nar teumirnae aqnyir dawq arlawq, yawqhar yawqha dawqpae taq nar, tiq ghaq tir, aqjox-aer baq nga, aqsur aer lawr, yawqhar yawqha dawqpae taq nar, garma khoer ghawqmya jav nga. Ghawqmyani dan-ar nga. Kanr jav nga. Aerkhawf arsaq saqler ngae teugar saqler taef nga lawr, aqjeq khawf lawr. Miqyaer-euq yaerdawq-anr saqler-awr, tiqkawv lof saq-aer nar tiqkanr tiqkawv lof can nya nga lor. Nga lawr, aqjeq nyir deuq arlawq. Nar nymr pov nar, smr, arlawq, smr nar Miqyaer-euq baoq maqngeur-eu ghaq hawr-eu yawnya-anr ghoe-euq, Miqyaer-euq baoq maqngeur-eu yawnya-anr ghoe-eu teu khawf, nuima huiq-eu tiqjeq nga laer mawrlar. Nar yawqha-euq ghaq ghoe-aer khoer nar, aqdui ha aqyawf tiqjeq taef mrpov luf ngae tiqjawr, aqyawf tiqjeq taef mrpov luf ngae tiqjawr, yawqnan navluf mrluf-eu jeq mirnae lawr. Aqdui ha tiqpov nav nar Miqyaer mae dawq maqngaeq cawq ni mrluf mae lawr. Yawjeq majeq aer ma. Yawjeq majeq aqdui ha khof maqjov-eu yawqnan navluf jawrluf nga. Hawqnyoer janr khawf yawqnan navluf janrluf nga. Nar aqdui ha teu hawqnyoer janr maqaer, khof maqjov teu maqaer, arlawq, aqdui ha yawqnan navluf janrluf-eu jeq pyeuf mirnae Miqyaer bae guiqlanq maqshar khawf janrnya nga teu-aq, ngar mae laq, arlawq. Aerkhawf aqdir ma aer le nar, teudeuq khawf arlawq nyir deuq arlawq Miqyaer nae cawqcawq taf lafkhoer mr-eu jav jav nga. Teu-aq ngar mrluf mirnae ngar yawqnan navluf mrnya-eu mirnae guiqlanq khawf maqshar, arlawq, Miqyaer bae cawq maqcawq taf ni mr nar, khoer hmq navma huiq-eu laer khawf mawrlar. Teu nar khof maqjov hawr hawqnyoer janr-eu teu, garkawv yawtir nga laer-aq, dawqpae pae mirnae lawr, dawqpae pae-eu garkawv khoer mirnae, aerdov lef jeq pyeuf de arlawq nyir deuq arlawq. Aqcawq-anr dzawgeuf navmaqtser yuiv ghaq-eu laer pyawq-eu, arlawq, yawjeq majeq aqdui tar nya dzaeq-eu, tsawrganr dzaw nya dzaeq-eu nar, ircuf dzawgor-eu deuq nar beu aqdui ha-anr maeqlar nga lawr nar, ngeur jeq nar aqdui ha ya dzawgeuf nga khoer. Khoerghaq maeqlar gar lawr, aqcawq maeqlar gar aqdui ha khawf ya dzawgeuf laer, nar aqyawf maqsiq nya jeq aqdui ha maeqnaeq aqyawf bi dzawgeuf laer, tiq ghaq tirghaq ghaq yur ghaq bif-eu heulof khoerjir dzaq-anr bi dzawgeuf mawf nga nar, nuima huiq tsawrhaq nar aqjox nga aernar, aqcawq maeqlar gar narhaq-anr nae dzawgeuf navmaqtser, aqyawf pyeuf-eu jeq-anr bi ga tsaqlar le laer ir ir-eu taef pyawq-eu laer nar, heulof ghae tsawrhaq nar nuima, heulof ghae heu khawf ni nuima huiq laer tiqjeq pyeuf nga le-eu. Nawq-eu noeq lof, yawjeq majeq ngaq nae noeq lof maqtsaq nar ngar maqmr ni byaerdzae lof nar, maqngeur nar-awq, yir yir ghaq-anr nae lmrlmq ghaq-anr nae, ngaq nae noeq jeq taef bi geuf-eu nar, teu arsaq saq-ar ngae aqjeq dov-ar nga nar, nuima huiq-eu, nuima huiq mawr-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, ngaq kawv arlawq, ngaq kawv tiqkawv nar yawqha-euq garkawv huiqdzaeq le laer noeq-awq arlawq. Yawqha-euq garkawv huiqdzaeq-eu aqcawq taf-aer huiqdzaeq-eu arlawq. Garkawv ngar tov ghae mirnae ngar tov laer ghae baqda mirnae, janr paq ghae jeq khawf maqjanr arlawq, mr paq ghae khawf maqmr, yawqha-euq garkawv taef-aer kov-a baqda mirnae arlawq, nyiq deuq arlawq, teu khawf nuima huiq-eu bar nga laer mawrlar nga arlawq. Kov, kov, Ngar tiqjeq maqteq, aqcawq-anr maqghoe ni daefnya ma. Aqsur aerlaf mya lawr. Uqshoe aer lof-aer aqcawq maeqgawr maqnarhaq yir yir ghaq taef pyawq. Nar nymr pov jawr-aq, aqcawq yawjir marjeq, aqcawq lukeu jawr nar lukeu jawr, aqcawq lo jawr nar ngar-awq lo jawr ma-iq. Aqcawq nae tiqjeq maqteq. Arlawq, haeqlof, heulof ghae tsawrhaq nga. Nar yawqha tiq ghaq taef daefnya ma laer, tiq ghaq maqghoe ni ngar tiq ghaq taef daefnya ma laer, ngar khawf jav jir ma, aqcawq-anr jav jeq jav jir ma, aqcawq ni ngar jav jeq jav taef-a. Tov aer teu arsaq saq-anr ngae jeq dov-ar nga nar nuima huiq laer mawr-ar nga yaqnyir deuq arlawq. Aqdir mar nar Miqyaer nar deuq ha tsawrhaqzaq bae cawq bi cawq taf-eu laer baenaeq laf mirnae. Aerkhawf dawrcoeni aerlef nar nae saqdaq laer aer nya mae. Aqyawf nyir deuq lawq nae saqdaq teu aqdui ha Kalizaq deuq tiq ghaq tirghaq maeqbawq bi gmq ni, tiq ghaq tirghaq nuima bi nar, tiq ghaq tirghaq guirdeuv bi deuv laer, myavnav bi nav-eu laer, nae saqdaq-eu gar pyeuf aqnyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq cawq maqbi cawq taf nyani, tiq ghaq tirghaq maqbi ghoer maqbi gaq nyani, nae saqdaq teu aqyawf ardav Kalizaq bae lavcawv laer pyawq luf aqyawf-eu gar nga deuq nyir deuq lawq. Teumirnae aqdui ha maqnoeq maqdur aqdui ha maqyanr nar, maqyanr ni aqyawf nae ngaeq-euq khoer narhaq geuf nar, aqyawf nae ngaeqdawq-anr tawvler nga laer, ngaeqdawq-anr bae, aqyawf nae ngaeq-euq khoer hmq tawvler nar nyir deuq lawq. Yawduq baw ni aqcawq bae cawq cawq taf-eu aqcawq nae dawq ngaeq cawq-eu teu hmq teu nar maqjav nga. Yawcuiv nga lawr, yawcuiv. Aqjeq mirnae aer nga nar, aqyawf har bae maqghoe khawf daefnya ma laer aer-eu lawq sher lawq. Nar, siqkawv tiqkawv nar, laeq-ir ngae laeqbymr maqtawv nya-aer maqtawv mawf-eu, teu hmq khawf ardav ha ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq ghae luf paq, ngar khawf ghae ma, ngar khawf ni yawsaq mya le, marmar-aer nar laeq-ir gar nae mae. Yawqha yawqha laeq-ir gar lawq, yawqha yawqha laeq-ir gar nae nar, aqcawq par hawmawr nae paer aernaeq-a, hawqsaq gar nae aer par aernaeq-a nar khoerghaq par daeq mawf-eu. Nuima par paer lar lawq, janr ngaeq lar. Marmar-aer nar, ardui laeq-ir mir aer lar nga laer laeqbymr tawv nae argeuf khoernar nmr yawmuiq nga lawq. Teumirnae ardav ha yasiq nya nga teu nar khawf nuima huiq jeq-a. Aerkhawf teu jawr paq nga. Teu nar ghawqmya ghaq-eu, ghawqmya ghaq-eu garkawv pyeuf mae. Garkawv teukawv de, เป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ Tiqghaq-eu nar-anr taer noeq ler maqngeur nga. Tsawrhaq mirtsaq khoertav jawr yawqha navluf nuinoeq hmq anr nga. Ghawqmya ghaq teu hmq anrluf nga, aqlawq nyir deuq lawq, yawqha laeqbymr khoer maqtawv mawf-a, aqlawq tiqghaq yawqha laeqbymr khoer maqtawv, teu nar maqtawv mawf-a, aqlawq nar, yawqha laeqbymr maqtawv mawf taef maqngeur, aqcawq bae par daeq kov-ir, aqlawq aqcawq bae par aer-ir, aqlawq teu nuima huiq aqbar nga, aqlawq. Miqyaer-anr navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu, aqlawq, Miqyaer-anr navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu, tsawrhaq-anr guv nar khoer-aq Miqyaer maqguv nga laer mawr-ar nga, yaqnyir deuq aqlawq. Miqyaer-anr guv-eu laer aer nga laer-aq, Miqyaer-anr yawjeq maerjeq uqduq tanqnymr-aq maqle ni, lor caevbyov-eu heugar aer maqngeur, yaqnyir deuq aqlawq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha tiq ghaq taef-aer aqgar-ir khawf ni maqdzaq maqdawr jeq nar maqdzaq. Aqcawq ghawqmya jawrgar maqdzaq lof-aer yawqha tiq ghaq taef-aer aqgar irkeuv larkeuv khawf ni maqdzaq nga lawr. Nar khoer-aq Miqyaer guv mir nga. Aqjeq mir nga nar aqdir aqha-ir gar Miqyaer aqdir aqha nae jawr-eu. Nar mirnae, nar tsawrhaq yawjeq maerjeq sur khoer nae nyaef-aer gar guv, nar khoer yawdoer jeq aerlar gar guv, khoer Miqyaer guv navmaqtser tsawrhaq-anr guv dzaeq-ir mirnae ghae nga laer khawf mawr-ar nga. Nar teu Miqyaer maqguv ni tsawrhaq-anr guv paw myaq-ir haq mirnae, Miqyaer-anr guv-eu jeq maqngeur nar Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq maqsiq nyani nuima huiq-ir taq nga laer khawf mawr-ar nga, yaqnyir deuq aqlawq. Teu nar tsawrhaqzaq mae aqlawq, guv dzaeq-eu aqlawq, Miqyaer navmaqtser lawr, yawjeq majeq jirbaq dawr-ir nar lawr, yawjeq majeq jir ngar jirbaq dawr khof-ir nga. Miqyaer nuima cawv gar guv navmaqtser, aqcawq nyaef nya gar guv-eu, aqcawq siqnya gar guv-eu, teumirnae caev yaf-eu aqlawq. Tsawrhaq guv mir nga, tsawrhaq guv mirnae aqlawq. Aerkhawf aqdirmar aernar Miqyaer guv mirnae maqngeur nga lawr. Miqyaer guv lawr nar Miqyaer-aq, aqdui ha aqgeu jeq janr khawf siqnya beu. Aqdui ha maqaer minav nuinoeq noeq-eu nae siqnya jir beu. Teumirnae aqdui ha khoer tiv bae maqkeuv-ir nga lawr. Yawjeq majeq aqdui ha tiqjeqpaq mrlaeq-ir nar, tsawrhaq maqbi siqnya mawf-eu, teu nar tsawrhaq bae guv aqlawq mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer bae ni mawrlar jeq pyeuf nga. Miqyaer bae maqguv nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, janrkhoeq-eu teu nar, Miqyaer siqnya beu jawr khawf. Miqyaer aqdui ha nuinoeq sharnoeq luf ngae, ngae nae siqnya dzeur-euq. Teubaqda mirnae, Miqyaer guv-eu hawr-eu tsawrhaq guv-eu teu arlawq, yawmuiq muiq-aer, yawmuiq muiq-aer mr nga laer khawf. Nar ghoeq nar aqcawq navmaqtser nuinanq nuiyu-anr dzaeq le laer noeq-eu arlawq. Tmr khawf nuima huiq-eu jeq pyeuf nga nyir dawq lawq. Or, ngar khoerghaq navmaqtser nuinanq nuiyu-anr, ngar khoerghaq navmaqtser mrnya-iq arlawq, ngar khoerghaq navmaqtser kuirlaf zaqkhav geu nya-iq arlawq, teu nar khawf nuima huiq-eu teu-aq dzaeq-aer taef-a. Nuinanq nuiyu paw-aer nar ngaq lof maqnya. Nuima huiqlar nga lawq. Lafov laftav sheuqciq ciq-ar maqbaf khof nyani baf leur-a tsanr nga. Khoerghaq nar teupov janr taef-a. Ngar nar yawpov navluf janr lof-aer. Aqcawq mawr gar janr taef-a. Ngar aqcawq-aq maqmawr khawf ni jawrjawr jawrma yawqnan nav. Jeqdov lef gar ghawqsiq lar nuima. Ok, ok. Ircaf ma. 10 arlawq. Aqcawq noeqpoeq paq-aer dzawrgor pyur jav-eu artiv gor ma. Teu nar jawr nga aernar, aqcawq noeqpoeq paq-awr khawf dzawrgor lef taq nga. Nar, pyur jav artiv ghae dzawr nga. Nuima huiq tsawrhaq navluf ghae nga. Nar, pyur jav artiv khawf dzawr laer nar, artiv gor ma laer noeq nga. Dzawrgor taq-eu baqdanae gor ma laer noeq nga lawr. Aerkhawf nae-aq, nuima huiq-aq geu hmq nga laer nar, ngar dzawrgor taq-eu beu laer tmq mae lof nar, pyurshuir jav-eu baqdanae khawf dzawrgor lef laer nar, Miqyaer dawqpae maqtaq ni lawr. Nar, dzawrshawr paw teu paw taer le gor taq-euq lawr. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni laer aernya nga nae nar, tov ghae tsawrhaq nar, nuima huiq nga laer mawr-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ghaq zaqlar mir-a de, jeq, guiqlanq huiqma de arlawq, saqlaq daqbi arlawq, saqlaq huiqma de. Arlawq, aqshoe ardov nae aer-eu khoer nar arcuiv aer le nar, aqcawq noeqpoeq paq-aer arlawq, dzawrgor pyur jav arlawq, artiv gor ma laer teu hmq ghawq nuima huiq-eu laer byacaevni mawrlar nga lawr, nyir dawq lawr. Artiv ha mirtsaqzaq deuq nar, มาตรฐาน ma yawqha-euq มาตรฐาน nya nga arlawq, yawqha-euq มาตรฐาน aer nar khaqbaw jawr laer le. Dzawdeuv artiv laer, aqyawf ha nae taqtaq-euq lawr, aqyawf ha ni arpoeq baw nga, aqcawq tav gurjeq nga laer artiv teu lawr taqtaq jav nga arlawq, tsawrhaqzaq deuq nar, dzawjeq dzawkawv khawf dzawgor nar khawf teu-aq, artiv yawgor nga de laer lawr, pyur teumirnae jav jeq taf nar, artiv yawgor nga de laer lawr. Nar teumirnae teu hmq nar mirtsaqzaq-euq มาตรฐาน mirtsaqzaq nae aqyawf ha nae taqtaq-euq arlawq, aqyawf ha nae teu hmq arpoeq baw tsawrhaq teu hmq-aq, tsawrhaq yaq-euq mirtsaq khoertav yanr taq khoftaq laer-awq aernya nga. Yanr taq khoftaq laer khawf, yanr taq khoftaq nar เป็นกฎ กฎ laer nga, กฎ aer nga aerkhawf, teu hmq nar aqcawq nae taqtaq-euq jeq, yawf aernar heu aqcawq nae mirtsaqzaq nae taqtaq-euq lawr, teu hmq nar teugar ni dzawkeuv nar, teugar ni dzawkeuv nar, mirkhanq yaq lawr. Teu-aq arpoeq baw duidui nga laer lawr, teu janrjaq mae, aqyawf ha jav nga lawr nyir dawq lawr. Teumirnae teu khawf ghawqmya pov, ghawqmya pov teu aqdui-aq Kalizaq deuq-awq, yayanr-a le, yayanr-a le. Maqyanr nar heulof ghae-ar nya nga laer. Nar nymr khaq nar aqdui-aq Kalizaq deuq aqkaqzaq deuq khawf, dzawgor tsawrhaq deuq khawf jawr, pyurshuir khawf jawr arlawq, nymr ngar dzaeq aqdui-aq aqkaqzaq ngar dzaeq นักธุรกิจ yawmyaq jawr lar, นักธุรกิจ yawmyaq jawr lar, นักธุรกิจ ธุรกิจ javlar-euq lof-aer arlawq, jeqgaq jeqka javlar-euq lof-aer arlawq, dzawgor-euq lof-aer nyalar-euq lof-aer, aqdui ha aqcawq tav gor dzaeq le laer noeq-eu teu arlawq, nyir dawq lawr, aqcawq tav-aer arpoeq baw dzaeq le, teu laer noeqlar-eu teu yawkhav yayan-aq arlawq, nyir dawq lawr, nymr sarkhaq deuq nar, aqdui-aq Kalizaq deuq aqdui-aq aqkaqzaq deuq khawf gorlar-euq mirnae lawr, Miqyaer guiqlanq bif-eu mirnae gorlar-euq mirnae, aqdui ha maqzanr nar khawf, nuima huiq-eu jeq mawrlar nga laer khawf, nar tser tiq nar, ngaq nae noeq-euq jeq-anr arlawq, muiqdzaeq, ngaq nae noeq-eu jeq-aq, ngaq nae noeq-euq jeq-aq muiqdzaeq-awr tsaqdzaeq mae, tsaqdzaeq ma arlawq. Teu khawf nuima huiq-eu jeq byacaevni nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf nga lawr, nyir dawq arlawq, ngaq nae noeq-euq ngaq nae aer-eu teu-aq tsaqdzaeq mae laer lawr. 12, ngar mr-eu jeq-aq, aqcawq mr-eu jeq taf-aer huiqdzaeq ma. Aqjeq mr mawf-eu taq-iq nuima huiq-eu tsawrhaq nae mr nar yawtir yawtawv mr khawfni aqcawq tav muiqdzaeq ma laer noeq nga. Yawmuiq jeq mr kaq maqkaq, maqmuiq jeq mr maqkaq. Nar aqjeq tiqjeq mawr nga nar, aqcawq yawmuiq tiqjeq mr nar aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu. Nar yawqha nae mr-euq heugar taer bi ga tsaqlar mawf lawr, maqga tsaqlar nga laer khawf mawf-a nga lawr nar, Nar heu-aer nuima huiq tiqjeq nga heu. Nuima huiq jeq nga laer mawr-a tiqpyeuf nga arlawq. Ngaq kawv tiqkawv arlawq nyi deuq lawq. Ngaq kawv tiqkawv nar guiqlanq shardawq arlawq, guiqlanq shardawq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or arlawq, ngar garkawv nuima huiq mir-a arlawq. Ngar garkawv aernar garkawv geujeq garkawv nae lawq. Nuima huiq mir-a. Ngar nawq-anr iqbax sharpyaeq naeq-awr, nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Aqkhar nar ngar nuinanq nuiyu anr-eu jeq tsergeuf-awr, shiqshaq-anr maqngeur-eu nawq-euq dawqpae, iqbax sharpyaeq ma, dawqpae taq-awr aqcawq-anr noeqpoeq nya lar ma arlawq. Teu hmq nar, guiqlanq shar-eu, guiqlanq sharpyaeq-eu arlawq, maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Aqda Miqyaer-or laer lawq, Aqda Miqyaer-or laer garkawv khoer-anr arlawq, aqgeujeq garkawv nga laer ngae dawq nae lawq. Aqjeq mrlaeq le laer lawr. Miqyaer-or, ngar garkawv teukawv bae nuima huiq mir-a laer lawq. Ngaq bae iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer lawr. Ngar iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer-euq nuinoeq noeq laer lawr tsaqni arlawq nar aqcawq nae ngaeq-awr khoer mq hageuf nyani gharduq lawr. Teu guiqlanq shardawq pyeuf nga arlawq. Kov kawv arlawq, kov kawv tiqkawv, kov kawv tiqkawv, kawv ma kov kawv tiqkawv arlawq. Garkawv kov ma kov kawv tiqkawv nga aernar, bipaf tawftaq-eu hawr-eu buq-ir-eu, buq-ir-eu tiq, tiqghaq nar iqbax sharpyaeq-eu daqjawr-anr pafler-awr, iqbax mr, iqbax sharpyaeq, iqbax mr, iqbax sharpyaeq laer li-awr shaq-eu maqbaw ni, lanrju-anr pafler-euq lof-aer teuvteuv-aer jawrluf-eu mae. Heu baqdanae ghaq baq-awr shiqshaq hawr-eu iqbax nae ghaqler taq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Yaerdawq aqjox-aer aer-eu la? Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuv yaq 7, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar, naef sanqpaq nawmaf jawr-eu gar nae caevdov taef-a. Arlawq, nar, tiq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Iqbax sharpyaeq-awr noeqpov noeqpar-awq. Nyiq, naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf-euq jaqmyawf-anr maqtawv lerni, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awr deuv-awq. Arlawq, tiqghaq nar iqbax sharpyaeq-eu daqjawr, arlawq, iqbax sharpyaeq, iqbax sharpyaeq nga lawr. Daqjawr, daqjawr nar, lanrju hmr-eu daqjawr lor dur ler lor yawjeq maeqjeq nae gawr nae daeqdzaq geuf nga-eu mq nar arlawq. Nar, armyawf iqbax sharpyaeq nga lawr. Sharpyaeq nar nymr par sharpyaeq nar taeq nar par mr le-ir. Bawr nymr nar, nar heu aqjeq pafler taq nga aernar iqbax-euq lanrju-anr, lanrju-anr pafler haq nga. Nar yawjeq maeqjeq ngar yanyiq tanr haw le. Lanrju teu, lanrju yanyiq gar nga pyaeq-aer gar tanr haw, pafler haq nae teuv mae. Nar aqdir aq aqyawf maqshir nyaef ler maqngeur nar, yawqmyan shir nar baef laf-ir mirnae lawr. Nar tiq mawr aqnav nar yanyiq-aer poer paf-aer nar aqdir aq darkawq-ir par maqsiq nar baelaer nae caev-a. Nar gar pafler haq nae teuv gar dur nga laer aer geuf ngar heu nar aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Aqdir aq iqbax sharpyaeq armyawf pov mr pov, par sharpyaeq mr pov laer nar, nar aqjeq nga aernar, heugar iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer-anr mar mar ni, Miqyaer-euq dawq narhaq mar nar, aqjox ya janr nga aernar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr iqbax pyaeq-awr, iqbax, aqdir aq iqbax ya noeqpov ya noeqpar nga. Sharpyaeq nar heugar aqyawf tiq hmq taef maqdawq tsuf-ir ni, arlawq, mawf-ir khof ni, nar nyiq hmq tiq hmq-anr nar naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Arlawq, aqdir aq yawmuiq jeq noeq-ar ngae naef saqdaq aqdir aq-anr maqmuiq jeq beuv-anr laf nga-eu nar aqdir aq ya lavcoeq nga. Nar aqdir aq lavcoeq nar aqdir aq, aqdir aq gar nae dov-ir nga aqyawf. Nar-eu mirnae, arlawq, nar Miqyaer-euq yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq nae yadeuv nga, guirdeuv yadeuv nga laer khawf mawf-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Naef sanqpaq dov-ir, naef yaq, naef yaq naef caer maqngeur-eu. Aqmeq arlawq, gartsaq ma de, aqdirma arlawq, gartsaq ma arlawq. Nae sanqpaq dov-ir jeq arlawq, saqdaq daqbi aernar nae sanqpaq nar dov-ir jeq arlawq, nae zaq nae caer maqngeur-eu jeq. Arlawq, arcuiv taqlof gar dur nga laer aerkhawf arlawq, gartsaq ma de arlawq, gar taqlof maqngeur-a de arlawq, maqtaqlof nya arlawq. Nyiq pov nar, tiqkawv tiqkawv arlawq, bi paftawf taq-euq hawr buq ir-eu arlawq, garkawv nae arlawq, nyiq kawv tiqkawv nar, saevdzeuf pyeuf ir-euq iqbax-anr nae buq ir ni gharduq, cawba-eu tsawrhaq jawr nar muiqdzaeq-eu mae. Teugar ni khawf, teugar ni mawrlar nga nyiq dawq arlawq, aqsur bar arcuiv of khof-ir nar, tiq ghaq taef jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq taef jawr nya ma laer noeq-eu tsawrhaq nar, nuima huiq-eu khoer lawr. Maqjawr nya nga laer mawrlar teugar lafkhoer lawr nyiq dawq arlawq, maqjawr nya nga. Aqjeq mirnae Miqyaer tiq ghaq paq bijawr tsawrhaq bijawr nga aernar, cawq bi cawq taf nga aernar, aqdui ha ghaq baq baq-eu khoer maqghaqler-eu khoer jav nga yawqghaq navluf arlawq. Nawr jav ma laq? Jav ma nga. Ngar khawf jav ma arlawq, nyiq dawq lawq, ngar khawf jav ma. Yawqghaq navluf khawf jav taef-a arlawq. Teumirnae aqdui ha jav-euq khoer hmq ghaqler mawf nar, tiq ghaq paq yajawr nga. Tiq ghaq paq. Yawqha yaqnyir laf meuq nar yawqha cawq laf laer lawr. Tiq ghaq paq aqdui ha-anr bae iqbax khoer-anr bae bibuq ir nya ghaqler nya-eu tsawrhaq khoerghaq-anr bae ya ngaeqcawq nga de arlawq. Aqdui ha khoerghaq khawf iqbax teu hmq-anr bae deuvluf gar, aqdui ha khawf iqbax teu hmq-anr deuvluf gar nyiq ghaq gargur nae par ngaeqcawq nar, tiqjeq nar khawf ghaqler paq arlawq. Aerkhawf ghaqler navmaqtser tiqkawv lof-aer gargur nae mr-ir maqsiq arlawq, nyiq dawq arlawq. Teumirnae ghaqler-eu ghaq-anr bae ngaeqcawq, garma jav-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqcawq nar, aqdui ha-anr bae bi ghaqler ni cawba jeq pyeuf nga nyiq dawq arlawq. Ngar khawf, teu sarkir khamq khawf, jeq khawf pyeuf ma lawr nyiq dawq arlawq. Ngar nar tiq ghaq taef jawr-eu, yawkhav ya ler nya arlawq, ngar nar lawr tiq ghaq taef jawr-eu khoer, ghaq zalar nya yawqha yawqha lawr, ghaq zalar nya. Aerkhawf, ghawqmya pov tiq ghaq taef jawr-eu baqda mirnae ghawqmya jeq teu maqhuiq lar nya nga, maqgor lar nya nga nyiq dawq arlawq, maqgor lar nya nga arlawq. Yawjeq mawrjeq yawf-aer nar cawqcawq taf-eu paw khawf maqgor lar nya nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur haw nar Sanqpaq Yeqsur nar cawqcawq taf yawmuiq-a arlawq. Aqgar ir khawf tsawrhaq can tae, aqgar ir khawf tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq gar narhaq geuf arlawq. Teu khawf mawrlar nga nyiq dawq arlawq. Teumirnae tiq ghaq taef jawr-eu teu, tiqjeq dzaq nar, ghaq yurgeuf teu aryamq ya taqdov mae de arlawq. Aerkhawf tiq ghaq taef jawr-eu, yawqjawr nar tiq ghaq taef jawr-eu maqmuiq nga laer mawrlar nga lawr. Maqmuiq nga laer mawrlar arlawq. Nar Yaqkov deuvma 5 de 16 lafkhoer nar jov-aer taq nga aernar, jan lafkhoer guiqlanq shar ngae, nar-eu khoerghaq taqler-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar taef-a. Aqyawf iqbax mrtaq-euq jav law nar, aqyawf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq taef-a. Miqyaer-euq maeqshi taef-aer maqngeur-eu, saflar paw tsawrkhav khav-eu deuq-euq maeqshi, yawqha-euq iqbax aerdov-awr laeqbymr tawv-eu-aq, gardanr coeq duidui-euq mae. Teu nar, iqbax sharpyaeq-euq, iqbax sharpyaeq-euq garkawv, aqdui ha danqbae par-eu arlawq. Dawrcoeni aernar, laeqbymr tawv-aer teu ngaq gharduq khawf guvlar mir-a de. Guvlar nya arlawq, maqtawv peuq nya arlawq, ghawqmya jeq garkawv ghawqmya pov nar aqcawq-aer maqaer naeq peuq nya arlawq. Yawqha laeqbymr khoer maqtawv peuq nya dawrcoeni aer le nar, aqdui ha ghae maqsiq arlawq. Aerkhawf saqlaq lor arjeq nar, aqdui ha ghawqmya pov bae maeqnaeq laf lof-aq nar, garkawv ghawqmya kawv khawf yaerbof lafkhoer nae yurdov-awr nae maeqtaq jav. Yaerbof lafkhoer laeqbymr tawv laer lawr, laeqbymr tawv khoer hmq yawlaeq laer maqngeur-a laer lawr, parmuiq-a siq laer aer-a. Teumirnae, laeqbymr tawv-eu teu yawshaq nya de ngaq gharduq nar dawrcoeni aernar, ghawqmya pov nar maqtawv peuq nya. Ngaq gharduq yawshaq mir-a. Aerkhawf laeqbymr tawv-eu khoer baqda mirnae, arsaq saq-eu arnan maqngeur-a, arsaq saq-eu zir maqngeur-a. Aerkhawf danqbae par-eu arlawq, danqbae-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, laeq-ir-eu tsawrhaq-anr bae arlawq, laeqbymr tawv ngae tiqjawr aqdui ha aqyawf ha-anr bae par nawqka navmaqtser aqyawf ha-anr bae maqya hawteq nga lawr. Maqya hawteq ni par ghaq parya bifnaeq-eu yamuiq nya siq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf laeqbymr tawv peuq-eu beu arlawq. Laeqbymr tawv peuq-aer tsawrhaq khoer-aq, nuima khaqduq ni ghae nga laer mawrlar de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, maqtawv peuq nya nga arlawq. Tiqpov nar tiqjeq nar maqtawv peuq nya, maqaer dov peuq nya arlawq. Ghawqmya kawv nya mir-a arlawq, maqaer dov peuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha laeqbymr tawv-eu teu yatawv nya lar nga laer, yatawv dzaw lar nga lawr, yatawv dzaw lar nga arlawq. Laeqbymr tawv nar arsaq saq-eu zir keuvlar laer maqngeur arlawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, arsaq saq nan keuvlar mir-a laer noeq mir-a lawr. Ardanq bae pov nga siq, ardanq bae pov nga siq. Teumirnae laeqbymr tawv khoer hmq arlawq, yawmuiq maeq de arlawq. สวัสดีค่ะ arlawq, สวัสดีนะครับ arlawq, dawqshawq puq ma. Smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv nar guiqlanq shardawq. Mq khoertav dzawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawq Yeqsur dmq dav-awr, shiqshaq nuikhanr taqgeuf laer aertaq-euq khawf, dawr naq-aer daef-awr Saqdaq-anr jawrduq bif-eu mir-a. Nawr ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, paftawf taq-euq iqbax-anr nae puirpyaeq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Arlawq, guiqlanq shardawq pyeuf nga lawq. Guiqlanq shardawq pyeuf nga heu nar aqnyir deuq arlawq. Aqdirhaq mrlaeq sharlaeq khoer Sanqpaq Yeqsur aqdirhaq, Sanqpaq Yeqsur sharpyaeq ngae tiqjawr, yaerbof Jarlif lafkhoer aertaq arlawq. Yawqha yawlaeq garkawv yawqha aerdov nar-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer aertaq mirnae aqdirhaq guiqlanq shar ngae, laeq-ir jeq jav nar khawfni, guiqlanq shardawq pyeuf nga lawr aqnyir deuq arlawq. Yawf-aer nar guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu lawr, aqdirhaq teu garkawv nae taf yawr nae arlawq, aqdirhaq maeqnaeq laf jeq pyeuf nga arlawq. Laeq-ir-euq nar, laeq bymr tawv nar, muiqlar-eu mae jeq arlawq. Aqmeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Saqlaq Daqbir arlawq, saqlaq Daqbir nar irbaq saqbyaer povdae pawjawr nga arlawq. Saqbyaer povdae laer maqngeur nga arlawq. Aqjeq laer khoer, ห้วยน้ำริน, ห้วยน้ำริน laer kur jeq laftav paw nar arlawq. Saqbyaer povdae nar dawq-or, aqyawf tiqpur gar nae laftav laf-or laer jav jeq arlawq. Nar yawf nar laftav deuq jawr, laftav pawjawr jeq. Ngar ngaeqlaeq nar khawf bofdav naeqlaf de arlawq saqlaq arlawq. Ngaeqlaeq-aer ngaeqtuq maqsiq, ngaeqlaeq ngaeqtuq maqsiq arlawq. Aqgar jawr laer tiqpov bofdav naeqlaf arlawq saqlaq arlawq. Ok, nymrpov arlawq, kof kawv lafkhoer nae arlawq, oe kawv tiqkawv arlawq, oe, kof toeq oe laer aer nya nga lawr. Nawr iqbax aqgeu jeq nae bi paftawf taq-euq le arlawq. Teu narhaq-eu dawq arlawq, aqdui ha bi sar sawr-eu bi tser mr-eu narhaq-eu dawq pyeuf. Aqdirhaq narhaq-eu dawq pyeuf nga aqnyir deuq. Tiv, smr khoeq khoeq-eu, smr khoeq khoeq-eu, smr khoeq khoeq-eu aer ngae tiqjawr aqnyir deuq, aqdui ha noeqlar nar aqcawq mr yawq khoeq ir-eu arlawq, khoer hmq tae noeqmawr paq arlawq. Aerkhawf smr khoeq khoeq aer khoer nar ghawqmya jeq jav de arlawq. Aryamq khoeq-eu arlawq, aryamq khoeq-eu nar aryamq ngaeqtaq-eu aertaq-eu nar maqir tsaq-eu arlawq. Teu nar aryamq khoeq-eu arlawq. Nar aryamq khoeq taef maqngeur, aqcawq-eu, jawr maqnga, aqcawq-eu aryamq khoeq nar tiqjeq nga de arlawq. Nar Miqyaer-euq arlawq, Miqyaer-euq lafsawq arlawq, Miqyaer-euq lafsawq khoeq-eu, khoeq geuf arlawq. Miqyaer-euq lafsawq khoeq-aer khoer nar, mrpaq-ir ghae-eu yawqha Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq khoer maqzmq ni maqmr ni yawqha yawqha uqtaq-euq khoer khawf khoeq geuf jeq pyeuf-a arlawq. Nar ghawqmya jeq arlawq khoeq geuf aer khoer nar, aqcawq mrmyawq khoeq-eu taef aer taef maqngeur-a de arlawq. Nar aqcawq-euq miqzaq yawzaq bae banq ir-eu ju ir-eu teu khawf khoeq geuf-eu jeq pyeuf-a arlawq. Aqcawq-euq miqzaq yawzaq bae ju ir-eu teu nar khoeq geuf arlawq, khoeq geuf, guiqlanq khoer khoeq geuf arlawq, khoeq geuf dzeur-euq teumirnae teu khawf khoeq nga arlawq. Nyiq, dawqpyaer pyaer-awr iqdaeq iqcae cae-eu arlawq. Armyawf tsawrpyaer pyaer, tiqjawr-iq maqpyaer tsaq nya. Aermawf-eu jeq nar tsawrpyaer pyaer nar maqpyaer tsaq nya. Tsawrpyaer pyaer iqbax laer nya nga lawr, nyiq kawv tiqkawv nar lawr. Nawr iqbax aqgeu jeq nae bi paftawf taq le aernar, tsawrpyaer pyaer-eu iqbax nar, ircuf khawf pyaer-eu lawr, ircuf khawf pyaer, ircuf khawf cae dzaq taef pyawq. Tiqjeq jacaq nya paq-aer ghae gar nae, garkawv huiq taef gar nae arhu khawf loeni lavhuiq-eu khoernar, dawqpyaer pyaer hawr nae cae dzaq-eu iqbax pi nmr nga laer khawf mawrlar nga aqnyir deuq arlawq. Aqdir mar nar teugar lafkhoer nae-aq, 13 kawv, 12 kawv boftaq taef arlawq. Aerkhawf teunae maqtser jav paq arlawq. Aerle nar lawr. Nar smq kawv tiqkawv nar myavnav nav-awr maerjuir dzeur-eu arlawq, myavnav nav-awr maerjuir dzeur-eu iqbax arlawq. Teu mq khawf iqbax pyeuf-a arlawq. Nyir deuq lawr, aqcawq myavnav nav cawq kharjav-eu jeq myavnav nav maerjuir dzeur-eu arlawq. Tiqpov nav-anr daeha TikTok lawq, kharngeur-eu โทรศัพท์ haw teu ngaq khawf anrlar de arlawq, maqnoeq maqdov-aer arlawq. Aqcawq hawhaw aqcawq jav gar hawhaw hawhaw-aer, maeqjeq jeq laf le mae, ngar jav law nmr-a, ngar jav law nmr-a, ngar jav law nmr-a laer lawr. Aqcawq-anr jav jeq jav mr. Teumirnae aqdui ha khar haw-eu teu naef saqdaq gar mrluf mir-aer lawr. Teu maqnoeq maqdov-aer maqzanr nar, ghawqshaq saq-aer par ghae lar nya siq, or ngar maqjav nya le laer, ghawqshaq saq-aer par jav lar siq, par ghae lar siq arlawq. Tiqpov nav nawqha ghae haw maqsiq arlawq. TikTok bae haw haw jawr gar sharsuq ni haw jawr gar, ardaqbae laqkhaq caer gar nae sharsuq haw haw-aer nya, ghawqshaq saq ghae lar. Oeq hmq dawqghof dov-awr daeqkhoeq-eu, dawqghof dov, Arlawr, aqcawq aqjeq khoerjeq jeq mr laer khaer nar khawfni maqmr maqngeur gar nae lawr. Dawqghof dov. Nar, heu aqjeq bar nga aernar, aqjeq nae paftawf taq nga aernar, dawqghof dov iqbax hawr nae daeqkhoeq-eu. Daeqkhoeq laer aer-eu aernar, yawjeq maerjeq, yawjeq maerjeq dawrcoeni ngar nawr jawrgar maqaer ni lawr, nawr irdzeur gar ngar nawq-anr daeqkhoeq lawr. Teu mq nar dawrcoeni aernar, ardeuv haq aqkhaq dzaq-eu cae nae maeqmyaq maqlar de, myaq duidui-a, myaq duidui-a lawr. Aerkhawf nymr dawrcoeni tiqjeq par aer siq nar, khoerngae taf-a yawdui muiq davlar lawr. Khoerngae taf yawdui muiq davlar. Khoerngae nar ardeuv haq Miqyaer teu nar khawf maqsiq nya mir-a lawr. Tiqjeq dzaq-aer nar, tsaqtsaq ni muiqdav laer khawf siq-ar mae, aqdir aq-eu aqkaq ya lafkhoer nae lawr, aqnyir deuq. Ngar Jarlif dzawrlar-eu ปี 1 ngae nae hawr-eu nymr lawr, nymr lawr, teumya khof byalar nga nae lawr, ngaq khof khof byalar nga nae lawr. Yawqha yawqha cawshir khof haw ngae-aq, ardeuv aqkhaqzaq deuq artiv gorlar de lawr, muiqdav lar nya lawr. Aqjeq mirnae nga nar, ardeuv khoerngae baq ardeuv aqkhaqzaq deuq nar haeq lawr, tiqgar uiqler nar tiqghaq garkawv maqnga, tiqghaq garkawv ja mae lawr, tiqghaq garkawv ja mae lawr, nyir deuq lawr. Teu iqbax pyeuf nga nyir deuq lawr. Teu yawqha yawqha-euq daefzir bae bi sharnoeq hawmawf nya lawr. Ardeuv ha aqgeu jeq iqbax nae paftawf taq nga laer lawr. Aqsur ardov Tivmorseq aer lof-aer, dawqghof dov daeqkhoeq-eu lawr. Dawqghof dov maeqbawq bawq ngae, yawjeq majeq maeqbawq bawq ngae lawr, tiqkawv lof-aer gardzaq garkawv ja sawr ngae, maqdzaq tsaq ni, maqdzaq tsaq nar, maqdzaq tsaq nar maqtser maqngaeq dov ni lawr. Maqngaeq dov ni nar yawqha yawqha ov taq-awr nae haeq lawr. Maeqbawq ghaq nar, maeqbawq bawq ghaq nar haeq lawr, dawqghof dov-aer mae lawr. Or, tov ler janr nmr ghaq nya, tov ler janr nmr muiq-a, heu-aq teughaq nawr jeq mirnae tov maqjanr nga, teu jeq mirnae tov maqjanr nga laer lawr. Tmr iqbax pyeuf nga nyir deuq. Uqshoe ba bawq ngae maqaer dov gar nae lawr. Bawq ngae maqaer dov baqda mirnae lafnyir paw ngaeq ir-eu khoer nuima anr nga lawr. Aerkhawf maeqbawq bawq ngae ngaeq dovlef ja dovlef nar yawmuiq nga lawr. Nar, saqlaq Daqbir bae guiqlanq huiqma de lawr. ห้วยน้ำรินครับ jeq lawr, ได้รับพระพรอย่างมากครับวันนี้ lawr, อธิษฐานเผื่ออยู่นะครับ jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de saqlaq Daqbir-awr lawr, laqkhaq shaer mir-a lawr. Oke, ircaf maqdov, ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv nar aqbur aqli garkawv nuinoeq maqshawr lawr, nuikhanr jav-euq lawr, teu nar, teu nar, maqmyaq nar aqcawq ha aer nar, aqli, aqli maqmyaq jav nga laer aer-a lawr. Aqbur navmaqtser aqli deuq myaq dzaeq nga laer. Aqbur navmaqtser aqli deuq myaq dzaeq nga laer aer-a. Aerkhawf nymr sarkhaq nar, aqyawf ha par jawrtser nar aqli taef maqngeur aqbur khawf myaq nga laer aer-a lawr. Teu baqda mirnae teu hmq nar, khawqmya ghaq aer-a lawr, nyir deuq lawr, aqbur aqli garkawv bae tafler-awr nae, tafler-awr nae nyawq ir taf nar yawqjeq yawqtaf-aer, dar-eu aer khoer shaq dzaeq dzaeq nya laer paer-a siq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqgar paw nav nar aqyawf ha yawjeq majeq ya hawq dawr jawr-a nar lawr. Tiqgar paw nar, tiqgar paw nar aqyawf ha ya hawq maqbi dawr-eu jawrduq laer nya nga. Ya hawq maqbi dawr-eu jawrduq laer nya nga. Aerkhawf, aqbur aqli teu nar aqgar jawr khawf jawr-eu beu. Aqbur maqya urlar de, aqli maqya urlar le teu nar maqjav lawr. Teumirnae yawqgar navluf aqgar ir khawf aqbur jawr, aqgar ir khawf aqli jawr lawr. Nar teumirnae teu garkawv nyawq ler taf nar, darjae aer khoer nar yawkhaer saq nga lawr, yawkhaer saq nga, aqgar ir khawf mawr-eu beu lawr. Maqngeur nar, aqbur aqli garkawv maqshawr-eu iqbax taef paftawf ha nae can nga lawr. Teumirnae teu hmq iqbax pyeuf nga nyir deuq lawr. Siqkawv tiqkawv, kof kawv tiqkawv. Dzaqbuq dzaqdoer-awr iqbax taq-euq hawr-eu byae-awr noeqdoer-eu. Aqsur laer civ dur-ir mae. Uqshoe ba dawqghof dov-awr khawr nae daeqkhoeq-eu, daeqkhoeq-eu arlawr aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar, teu nar dzaqbuq dzaqdoer-eu arlawr, dzaqbuq dzaqdoer-awr nae iqbax taq-eu arlawr, teu nar, teu nar iqbax tiqjeq pyeuf nga lawr, iqbax tiqjeq pyeuf nga lawr nar, teu baqda mirnae aqsur aqdui ha ngaeq lof-aer aqcuiv durler mae arlawr, daeqkhoeq-eu arlawr, daeqkhoeq-eu hawr nae dawqghof dov-eu. Heugar bae aqyawf tiqlof-aer bae arlawr dawqpae pae-ir mae nyir deuq arlawr. Ok arlawr, ok. Ircaf maqsiq, ircaf maqsiq. Nymr pov nar siqkawv tiqkawv arlawr. Siqkawv tiqkawv nar, khaqmawr yaqkhaer yaq-eu arlawr. Khaqmawr aernar, sarkir khaqmawr aernar yawjeq majeq nga nae aernar แบบ สัญญา lawr. Sarjax jaq-euq lawr. แบบ sarjax jaq-euq jaq lawr. Tov loer mae, tov loer mae lawr, tov loer ma, tov loer ma laer lawr, khaqmawr laer aernar, tov loer jardzaq aer-a arlawr nyir deuq arlawr nar, yaqkhaer yaq-eu arlawr, yaqkhaer yaq-eu. Teu aqdui ha khaqzaq ghanrcae khawf mawrlar mae khoerngae baqnar lawr. Tiqjeqpaq maqmuiq-eu tsawrhaq maqngeur nar tsawrjeuq mawr nar, tov loer bi ghae mawr nar, tov loer bi ghae mawr nar, maqngeur nar khawf tiqjeqpaq arcuiv khoeq, Siqkhoeq bi khoeq geuf nar, yaq mae lawr. Siqkhoeq, ngaq-euq yaer ngae mae. Nae, aqjeq arjeq laer-eu daeq nya maqsiq arlawr. Aqdui Aqkaqyaq la, nuinoeq maqdov-a aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr. Aerkhawf ni nymr nymr-aer Kalizaq pyeuflar-awr siqnya lar nar tiqpov ircuf ircuf-aer byov khaq irnmq mae laer khawf mawf-a mae aqyuif aqnyir deuq. Maqngeur nar hawr ngae ba nar, hawr-eu yaqkhaer yaq lo jav laer aqjeq keuvle maqsiq. Aqjeq mirnae tov ghae nga nar hawr ngae ba nae-euq laer khoer jav tsaf lef mirnae, khoer maqdeuv tsaev nya mir ghae nga laer khawf mawf-a nga lawr. Nar, hawr ngae ba nar, yagaq haw-iq de arlawr, yagaq haw-eu lawrciq zaq pyeuf ngae, yaqkhaer yaq yaq-aer kharngeur jeq pirti zanr jav maqnga laq? Zanr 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 yaqkhaer yaq yaq jav maqnga. Yaqkhaer yaq laer kharngeur jeq jan-ir nga lawr. Zanr zanr zanr-aer yaqkhaer yaq lawr, taiq paw nar jav le arlawr, taiq paw nar, seq, taiq paw nar Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq de yawqha jav nga. Seq naqkhaer khar tawr-anr jer arlawr, seq taqpov khar tawr-anr laer lawr. Tov-aer lawqmur tov jav nga yawqha nar lawr, yaqkhaer yaq-eu laer lawr. Teumirnae, teu khawf iqbax pyeuf-a de arlawr, nyi deuq arlawr. Nar yaef, nymrgawq yawdoer hawr-eu arlawr, nishawq laer daeqlaef-eu awr-eu nyi deuq arlawr. Yaqgui nya, nuima tsov laer cawvlar gharduq nya arlawr. Nuima deuq-ar laer-aq, nuima deuq lar laer mir-a. Yawqha maqya ler hmq-aq, tsuif pyaeq dzaer nae ya ler hmq tae gar siqdzaer nae lawr. Dawqcar heu bimq laer lawr, kavmyaq laer beur nar lar nya laer car-eu gar hmq lor-eu. Tsov laer beu tsov laf nya ngaq-anr bae arlawr nyi deuq arlawr. Tiqpov geur maqsiq. Nymrgawq yawdoer hawr-eu nishawq laer daeqlaef-eu, teu khawf iqbax pyeuf nga jeq nyi deuq arlawr. Nuima tsov laer cawvlar nya, micaer nae cawv laer narlar laer mir-a nymr-a nyi deuq arlawr. Teu laer narlar law nar, Miqyaer diq maeqnaeq laf-a de. Miqyaer diq maeqnaeq laf jeq pyeuf nga nyi deuq arlawr, Miqyaer diq maeqnaeq laf jeq pyeuf-a de arlawr. Teu maeqmyaq nar, jav mir-a ngaq bae arlawr, nymr khaeqni jav mir-a de arlawr, teu mq khawf lawr. Nishawq janr ma, nishawq janr ma, nishawq mr ma laer lawr. Nar, nishawq aer teu nar, tiqjawr maqkeuv lar jeq arlawr, taiq paw aer-aq พรุ่งนี้มีวันตื่น arlawr, taiq paw nar teumirnae, yawdoer doer-eu arlawr, nishawq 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 laer daeqlaef-eu teu arlawr, iqbax arlawr. Dzaqmyawf myawf dzaq hawr-eu maershuir shuir dzaq-eu arlawr, maqngeur gar, ngaq-euq maqngeur gar ngaq-euq laer aernae myawf dzaq, ngaq-euq maqngeur gar ngaq-euq aernae shuir dzaq-eu khoerghae, jaqmyawf myawf dzaq-eu iqbax hawr nae maershuir shuir dzaq-eu iqbax paftawf-a nae shuir dzaq shuir dzaq-aer can nga, myawf dzaq myawf dzaq-aer can nga laer mawr-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawqha maqngeur gar myawf dzaq shuir dzaq nar teu-aq, jaqmyawf myawf dzaq hawr nae maershuir shuir dzaq-eu iqbax pinmq nga laer khawf mawr-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, tser arlawr, nuima paershuir-eu arlawr, tmq khawf arlawr, nuima paershuir-eu, nuima paershuir-eu tmq khawf iqbax paftawf taq tiqjeq nga laer aertaq nga nyi deuq arlawr. Nuima paershuir-eu, yawdawr coeni aernar yawqjeq navluf-anr deuq ha nae keuvlaf khoernar oeduq oeyar jav arlawr, oeduq oeyar jav. Aerkhawf, aqgeu jawr-aer oe nmr maqsiq lawr. Aerkhawf, teudeuq nar iqbax pyeuf nga laer lawr, maqbi paftawf ni aqdui ha yapar nga laer aernaeq laf jeq pyeuf nga lawr nyi deuq arlawr. Tsertif, dzaqnyawq dawrnyawq-eu hawr-eu jirbaq dawr-eu arlawr. Dzaqnyawq dawrnyawq aernar laflaf nar ngar yawqhar yawqha aer ma. Dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq aernar, ngar hawr ngae dzaq nar yapir pyur-e. Yapir pyur-e khar dawr-euq nga. Teu ngar, ngaq nae dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq ma teu yapir pyur. Arnuiv lafmr tov-aer taq, teu-aq maqkawf lar mirnae lawr, noeqmawr lar ngae dawr-ir taef-a. Nar yapir pyur le nar, marmar dawrnyawq nar maqdawr maqghae nya teuvlar mirnae, shiqshaq teuvlar mirnae lawr, yawgav gavlar laer, arhaq heular, haqngeur jeq ghae-ar mae jawrshar maqdov pyeuflar. Siqlar siqlar ghaelar nga lawr, siqlar siqlar ghaelar mirnae. Nar yawjeq maerjeq, arnuiv dawr yapir dawr yahawq dawr laq, nuima noeqmawr nae maqngeur nmr tiqjeq maqghae lar beu. Nawr bae maqghae lar nya laq? Teu nar maqdur ler nga lawr. Nar ngaq-anr ghae lar dzaeqdzaeq tiqjeq nar yapir pyur teu nya. Teumar ngaq nae dzaqnyawq dawrnyawq-eu nar, jirbaq jeq arlawr. Nar, jirbaq dawr-eu, teu ghae dawr ma jirbaq ghae. Nar jirbaq dawr-aer nga laer ngar nar, hawr ngae nar-eu jeq myaqmyaq dawr-iq bi-a. Bi ya dawr mir-aer, teu nar nyawq-ar laer maqsiq lar. Nar jirbaq nar nyawq ler nga. Nar-eu mirnae, nar hawr ngae ba, ngar aqjeq dzaqnyawq dawrnyawq-eu iqbax pinmq nga aernar, yapir pyur hawr nae jirbaq dawr-eu iqbax paftawf-ar nae can nga laer khawf mawrlar nga lawr. Nar, iqnan Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aqyuif aqnyir deuq nar-eu mirnae, ngaq lof-aer dzaqnyawq dawrnyawq-eu tsawrhaq arlawr, tiqhaeq maqtaq ngar laf-anr nar aqyuif aqnyir deuq ghaq heulof bifnaeq mawf mya. Awrjeq lawr, aqjox dzaqjawf dawrjawf tsawrhaq khawfni arlawr Miqyaer zmq mawf mae, Miqyaer dawqluf mae laer arlawr, dzaq-eu dawr-eu tsawrhaq arlawr, ngaq-euq tsawq maqaer, arlawr aqgar jawr-eu tsawrhaq khawfni dzaqjawr dawrjawr-eu tsawrhaq nar yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nawr ngar yawqghaq navluf aqjox jawf-eu tsawrhaq-anr khawfni Miqyaer zmq-aer noeq nar, parlar nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Nar 12 nar pyurshuir, pyurshuir-anr gaq-eu arlawr. Teu aqsur taqngaer de arlawr, garkawv uqdzan nar nawr iqbax aqgeu jeq nae arlawr bi paftawf taq-iq le laer aer nga arlawr, nyirdawq arlawr. Tiq ghaq paq nar dov nar pyurshuir gaq-eu arlawr. Pyurshuir bi paftawf, pyurshuir nae gaq-eu, pyurshuir baqdanae bi paftawf-eu tsawrhaq khawf jawr nga arlawr, nyirdawq arlawr. Pyurshuir gaq-eu khoernar, aqjeq nae tiqjeq paq nga pyurshuir gaq-eu arlawr. Pyurshuir gaq-eu nar khoernar khawf pyurshuir gaq laer aernar nga jir nga nae arlawr, dawrcoeni nar aqgeu jeq khawf pyur arlawr, aqgeu jeq khawf pyur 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 arlawr. Pyurshuir gaq laer aernar pyurshuir maqya nar, heu maqir-eu lawr. Pyurshuir gaq yawf-awq aernar pyurshuir ya paw jir taev pov. 13, 13 nar nuijeq arlawr, nuijeq khof-awr ghawq-eu, caev-awr byaer-eu, yaq dzae-eu, maqdaef mawf-eu, maqdaef mawf-eu, maqbyan nar maqgeuf-eu arlawr. Aqsur aer lof-aer teunar maqshir jav nga arlawr, teumyav kawv nar teumyav yurdov le taef nga arlawr. Yawqma ma laer ghae deuq haer le taef nga lawr, heu teunar beu. Teunar maqshir jav siq arlawr. Nar ngaq kawv tiqkawv nar guiqlanq shardawq arlawr, guiqlanq shardawq nar iqbax sharpyaeq-eu arlawr, aqjox-aer sharpyaeq nga aernar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or arlawr, ngar aqgeu garkawv le arlawr, iqbax mr-euq mir-a. Nawr ngaq-anr iqbax pyaeq-awr tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngar iqbax aqgeu jeq garkawv le arlawr, iqbax-anr byaerdzae-awr nawq-anr ghoelar ma. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq geufnya ni ghaq bifnaeq laf-awr, nawq-euq yawshawr saflar nae bisheuqghae naeqlaf-awq. Aqmeq. Siq kawv tiqkawv dawr. Siq kawv tiqkawv arlawr. Yaqkhaer yaq-eu hawr-eu guiqlanq. Dawqdaq deuvma, dov-ir deuvma 20 deuv yaq oe nae khof. Nawr yawqha-euq gharduq mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav hawr-eu mirtsaq lafghov ircuf lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr dur-eu tanqpanq aqma mawrkawr, tanqpanq aqma mawrkawr maqya taef-a. Nawr khoerlof-aer ghae-eu mawrkawr deuq-euq maeqshi maqya awbyav-aer, uqduq maqya tanq-eu uqtaf, gar maqya mrnaeq-a. Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-awr, myavnav nav-eu Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ma. Ngaq-anr byae-eu deuq-euq gharduq, Aqda-euq, ngaq-anr byae-eu deuq-euq gharduq, Aqda-euq yawlaeq yawca baqdanae, Aqda laer nga, Aqda-euq mae. Yawlaeq yawca baqdanae zaq yaqzir smq zir oeq zir-anr keuvni cawkeuv ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu deuq-anr-aq, zaq-euq zir artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr ma. Teunar, teunar Morseq-anr Miqyaer nae aernaeq-eu dawq pyeuf nga, yaqnyir deuq-eu arlawr. Teugar yawleu le aernar, Miqyaer bae uqduq maqtanq ni, Miqyaer bae uqduq maqtanq ni, Miqyaer aerdawq maqgaq ler ni, ghae tsawrhaq bae arlawr, Miqyaer guiqlanq maqbif nga. Zaqzir, zaqzir keuvni, oeqzir keuvni, smqzir oeqzir keuvni, Miqyaer guiqlanq maqbif nga arlawr. Nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teugar tiqjeq mawrlar. Aqgeu jeq mawrlar nga aernar, Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq deuq nar, artanr, artanr, artanr myaer zir keuvni guiqlanq bif nga arlawr. Sharnoeq-eu sher, Miqyaer ardui ha-anr navni gaq nga. Iqbax mr ngae-aq smqzir oeqzir taef-a de arlawr. Mqzir oeqzir, oeqsmq zir oeqzir aer nga laer-aq, taef aer nga laer-aq, Miqyaer guiqlanq bif-eu artanr mir, artanr-eu zir nae ciqcaev nar taef laer aer geuf-aer lawr. Aerkhawf, armyav zir yadaq lawr khawf maqdaq coer nya aer lawr. Tiqzir yadaq lawr khawf maqdaq mawf nya, tiq maqdaq mawf-a, maqdaq mawf-a. Aerkhawf Miqyaer nae guiqlanq yawdzanr bae haw nar, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq nar, armyanr, artanr armyaer myaqdzaeq nga, Miqyaer gaq nar lawr. Aqyawf guiqlanq bif-awr khoer maqmaf nar ni bif nga lawr. Aqgeu zir armyav zir armyav zir keuvni nga lawr. Aerkhawf Miqyaer-anr bae maqjan maqgaq tsawrhaq nar smq zir oeq zir keuvni, teu nyir deuq. Teumirnae aqdui ha iqbax teu, aqdui ha aqkaqzaq deuq lawr, aqdui ha Miqyaer-euq zaqdeuq ghawqmya ghaq maqsiq nya tsawrhaq jawr paq lawr. Aqdui ha-euq iqbax teu, aqdui ha-euq zaqzir, aqdui ha oeqpaq-eu zir keuvni keuv nya nga. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae oeqpaq oeqma oeqlaeq keuvni ir laer lor. Ir nyawq nya nga lawr. Aqdui ha iqbax khoer hmq caw nya nga nyir deuq lawr. Aqdui ha yawawq-aer lawr, aqjox siqlar nga aernar yawawq-aer, nyirpaq sarma ha bae haw nar khawf siqlar paq lawr. Aqyawf ha tiqzir sar tiqzir ya bifcaf laer, bifcaf lef-eu laer lawr, bifcaf lef-eu laer ya jav mae lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha aqkaqzaq deuq nar heugar ciqcaev nar aqbar mawr maqdzaeq paq lawr. Khoerlof durni iqbax khoer khawf caw nga, khoer caw-eu lof-aer lawr. Naef saqdaq lawr, aqyawf tiq ghaq mirnae, aqyawf tiq ghaq mirnae teuler caw nga. Tiqnymr lafkhoer tiq ghaq yajawr mae laer lawr. Ngar nar khoerngae nar, taiq-eu aqyawf ha jan jeq bae arcuiv cawtser haw-iq ผีกระสือ lawr, ผีกระสือ paerseur, paerseur lavpyar lawr, teu garkawv yagaq haw-iq lawr. Aqyawf ha nar tiq ghaq-euq, aqyawf ha-eu yawqjir bae tiqzir-eu tiq ghaq yacaw nga teu, tiq ghaq tiqzir bae yacaw naeq nga teu lawr. Nar ngar nar aqyawf ha nae oeduq oeyar povtser haw-iq le, aqjox aqgar nae oe-a laer lawr. Aqjox aqgar nae oe-a aer khoernar, aqyawf ha nar smrmuiq muiqmawf nga, smrmuiq muiqmawf nga, danqbae ngae de, smrmuiq muiqmawf, bawle zale mawf, dzaqdzaq dawrdawr jav mawf baqda mirnae, aqyawf ha paerseur lavpyar pyeuf-ir mawf nga. Aqyawf ha jir ghaq jan ghaq nga nae cawtser haw-aer ma. Teumirnae aqyawf ha nar paerseur teu pyeuf mawf nga. Bawle zale ni javni gharduq lawr. Aerkhawf haw nar, bawle zale paq-aer maqghae nga, tiq ghaq zar tiq ghaq pyeuf nya lawr. Jaqmyawf nga le nar lawr. Nar teu aqyawf ha nae ja gar ya narhaq nar, yapyeuf-eu ghaq teu lawr, maqtaef-a de. Arnavni yasaq maqsiq de. Lawr teu, aerle nar aqbar bimawr lar-eu khoernar, iqbax caw-eu khoer lawr. Teugar teugar caw lef dur nga lawr. Aerkhawf aqdui Kalizaq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur bae jan lar taf nar lawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr deuv nar, aqdui ha-euq zaqzir bae maqpar caw keuv mae de. Teu nar maqpar caw keuv mae. Aqdui ha laqkhaq caer lar paq-aer tiqjeq pyeuf mae lawr. Hawr ma-ir caf ma lawr. Nymr pov nar, nyiq kawv tiqkawv nar, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq lawr, haeq teugar bae khawf mawrlar mae lawr. Aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq, tiqzir sair tiqzir lawr, jacaf kalef-euq khoer, maqdeuv caev caev-aer Kali-euq lafkhoer jav-eu saflar paw-eu lafsawq maqha geuf nar, nawq-euq yawlaeq maqngeur-eu lawrkhawf, Saqdaq-anr aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq, jawrduq biftaq-euq gar dur-eu mae. Teu aqsur aer lof-aer lawr. Aqdui ha mr iqbax maqngeur khawf, aqdui ha maqdeuv caev caev nar yawjeq majeq, ngaqma ngaqda mrtaq iqbax khoer hmq lawr, ngaqma ngaqda nae mrtaq khoer maqdeuv caev caev nar, ngar mr maqngeur khawf, ngaq khawf darlar nga lawr. Aqsur nyirpaq ga lmqmr lof-aer aernya nga nae, nyirpaq sarma lawr. Aqyawf ha ardanqbae ngae aqyawf ha maqngeur nga, aqyawf ha aqdama ghae nga. Aqyawf ha aqdama ghae-awq, aqyawf maqsiq nya nga, maqsiq nya lawr khawf aqyawf yaghae nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae maqdeuv caev nar, nawq-anr nyawq le nga lawr, yawjeq majeq aer ngae, lor nyawq nyawq ir ghae nga. Teumirnae, aqdui ha iqbax teu khawf tov laer caw nga ir dawq. Nar aqgeu caf nar aqdui daefle ngae, aqma aqda-euq aryoeq, aryoeq lafkhoer nga yawf-aer nar lawr, yawmuiq yawdoer za-euq uqtaf, huiqlar ngae, maqmuiq doer doer, muiqmuiq doer doer, hageuf dzawgeuf taq-euq jav-eu khoer, iqnan nawq-euq saevdzeuf pyeuf-awr, maqmuiq-eu jeq ngeur nar, iqbax khoerjeq-anr aqcawq navmaqtser yadaq yadeuv mae. Teu nar, Arciv ja shaw naeq mawf mir-a arlawq. Garkawv teukawv nga nar-aq, aqdui ha tsawrhaq aqdui ha nar toer mae lawr, aqdui dui mawr seuq. Nawr tiqkawv deuv ngar tiqkawv deuv mae lawr, geur deuv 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 lawr. Tiqghaq tiqkawv geur deuv deuv teu maqdur ler mae lawr. Teu nar aqjeq mirnae nga aernar, irbaq aqda aqma nae oe-awq, tiqghaq tirghaq-euq garkawv oe khoer maqdur ler mae lawr. Yawjeq majeq, yawjeq majeq nar tiqghaq paq nar jirbaq dawr-eu garkawv bae deuv saq jeq nga. Aqjeq mirnae yawkhar deuv lawr, yawkhar deuv aqjeq mirnae nga nar, aryoeq khoer mq caw ka lef mae lawr. Aryoeq khoer mq caw ka lef baqda mirnae aqyawf heu, aqyawf-euq ghaq baq-eu canr laer aer nya nga. Aqyawf-euq yawqjir lafkhoer beu ghaq baq-eu canr laer aer nya nga. Ghaq khar baq-eu hmq nga lawr. Aqdui ha tiqkawv nav nar aqdui ha noeq mae lawr. Teu nav taef, aqjeq mirnae teu nar guv ir-aq le. Teu nav taef, aqjeq mirnae teu nar ghae ir-aq le. Aqdui ha khaqzaq-anr jeq tov aer nya mae lawr. Tov aer-eu maqtsaq le arlawr nyir deuq arlawr. Tov aer maqtsaq aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tiqghaq tirghaq deuv tiqghaq tirghaq ghaq baq baq canr khoer maqdur ler mirnae arlawr. Tov laer narhaq nav maqtser, aqyawf ha bae cawba nae muiqdzaq arlawr nyir deuq arlawr. Aqjeq mirnae tov ghae-a, tov taef mae. Aqdui ha khaqzaq deuq nar, iqbax par taq-a, iqbax par daeq naeq-a siq lawr. Guiqlanq sharcaw nae pawq-anr maqngeur-eu. Ngeur mae, ngeur mae, par daeq caw ghae. Teu arlawr, teu aqdui ha khaqzaq deuq aqyawf par ghae jeq pyeuf mae de arlawr. Aerkhawf, ghawqmya pov aer gardov mya arlawr. Nymrma khoerngae taf ciqcaev nar maqgar lar mae. Aerkhawf, tov hmq nar aqkaq-euq ghanrcae jav jeq pyeuf mae. Aqkaq-euq ghanrcae jav arlawr. ขอบคุณนะคะ สระทั้งสอง jeq arlawr. ทั้งสองท่าน ขอให้พระเจ้าอวยพรทั้งสองท่านเช่นกันนะคะ ขอให้ได้รับพระพรอย่างมากมายนะคะ ที่ได้ฟังพระคำของพระเจ้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawr, ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจเนาะ โอเค Ircaf dawr, guiqlanq shardawq. Smr, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq biftsaf taq-eu leftaq-eu aqjeq jav-eu nga laer panmaeq naeqlaf-awr, puirpyaeq naeqlaf-awq. Ngaq-anr iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq heudeuq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awr, nawq-euq zaq lof-aer bidaef naeqlaf-awq. Aqlawq, teu nar, teu mae, myaqmyaq nar-aq, aqnyir paqsaq maqga nar aqli deuq nar khawfni mawrbawq seu laer tov ghae lawq, mawrbawq, mawrbawq-anr tov ghae myaqmyaq aqdir haq aqkaq ghanrcae nar tov ghae yawmyaq nga. Aerkhawfni nymr-aq maqgar nga. Miqyaer-euq zaq myaqmyaq tiqpav uqkhof lar-eu mirnae lawr. Aerkhawfni dawrtav tavkhav, marmar-ir dawrtav tavkov-anr lawr, miqdzaq lafmr lof-aer tiqjeq maqjav gar nmr nymr khawfni lawrcif geufdmq taq-euq deuq khawf jawr nga lawr. Heulof-aer deuq myaqmyaq ghae dzaeq gar dur-a le. Aqjeq mirnga aernar, naef saqdaq heulof-aer deuq par nymq dzaeq nga. Nar-eu mir-aer heulof-aer deuq nar, deuvtsaev dzaeq-aer ircif yawsaq nga nar-eu, aqdui nyaf nmr nae uqshoe nae aer, uqshoe aer-eu lof-aer, aqma-anr nae jav tsaf le khoer yaq-anr keuv ir laer ir nga. Nar-eu mirnae, teu, aqlawq nar teu, teu nar, teu tov lof ghae-aer jeq deuvtsaev dzaeq gharduq, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar, aqlawq iqbax sharpyaeq naeq-aer guiqlanq shardawq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq aqlawq. Teu yawmuiq-a aqlawq, aqnyir deuq aqlawq, teu arcuiv ngaeq ma aqlawq. Guiqlanq shar ngae tiqjawr aqlawq, aqdui ha yawqghaq lof guiqlanq shar nya nga aqnyir deuq aqlawq. Aqdui ha-euq aqpoeq aqpiq-eu nae oekaq-euq iqbax khoer maqdeuv caev dzae-euq khoer aqjeq la. Aqdui ha teu narhaq paq-aer ghae jeq jav de aqlawq, aqnyir deuq aqlawq. Teu aqdui ha yawqghaq navluf ya mr-eu jeq pyeuf mae aqlawq, mr-eu yawmuiq mae aqlawq. Aqdui ha jeqcur savni jawr nae Miqyaer-anr bae guiqlanq sharni aqlawq, Miqyaer-or laer ngaq nae maqdeuv caev dzae-euq aqpoeq aqpiq nae oe-euq iqbax khoer aryoeq khoer aqjeq la laer lawr. Aqdui ha yawqghaq navluf mr-eu teu yawmuiq jeq pyeuf mae de aqlawq. Teu, aqlawq, teu ghaq bif mawf mir-a. Teu ghaq yawkhav bif mawf nya. Tsaqtsov nae khawfni lawr. Tsaqtsov nae khawfni aqlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf aqlawq, tiqjeq maqngeur nar tiqjeq jav aqlawq, maqdeuv caev taq-euq mirnae lawr. Aqdui ha-euq aqma aqda pawnae maqsiq nya taq-euq mirnae maqdeuv caev, deuv caev jeq maqjav mirnae lawr. Aqjeq khawfni yawteq tiqjeq nyiq jeq nmr ngeuq mae. maqdeuv tsaev jir nyani lawr. Teumirnae Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-eu aqgeu jeq dzaeqlar laq laer lawr. Guiqlanq shar lafkhoer nar, Miqyaer panmaeq naeqlaf nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae deuv tsaev jeq ma, ngaq-euq zaq maqpaer bi ircaf ma, ngaq-euq oeqpaq maqpaer bi ircaf ma laer yaerdeuv tsaev jeq pyeuf-a arlawq nyir deuq arlawq. Oke, dawrmae hawkawr ma ircaf ma arlawq. Ghoeq laf bi lar nga nymrcif dov nga laer arlawq. Oke, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq arlawq. Aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq khoernar aqgeu jeq nga aernar, aqjeq jeq jav-eu nga laer tsaqtsov-awr nae arlawq, deuv tsaev dzae-awr buq-ir nyani gharduq, nawr aqjeq jeq jav-eu jeq nga laer guiqlanq shar-aer sharnoeq dov-eu jeq bofdov lef-awr, tsaqtsov tsov-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae deuv tsaev dzae-awq arlawq. Aqsur aer lof-aer arlawq, aqsur aer lof-aer, aqdui ha noeqdov nar tsaqtsov-awr nae arlawq, Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov nae deuv tsaev dzae nga yawjeq majeq arlawq. Miqyaer-awr nae lawr, iqbax sharpaeq ma arlawq. Miqyaer-awr ngaq nae mr-eu iqbax arlawq, yawjeq majeq, nuima paer coer-eu arlawq, nuima paer coer-eu iqbax, nuinyir coer-eu iqbax teu, ngaqma nae ngaq-eu, ngaqma ngaqpiq ngaqbawr nae oe caf-eu Yeqsur tsawrmyanr mawf nae deuv tsaev dzae ma laer lawr. Ngaq-euq zaq-anr ngaq-euq oeqpaq zir-anr mae maqpar bi ircaf ma laer lawr. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma laer lawr. Toer khawf geu ya mae arlawq. Aqdui ha toer janr nar taf laer byov jir mae laf aernar maqbyov jir-a. Tiqpov taef-aer maqbyov jir-a. Aerkhawf aqdui ha guirdeuv deuv ngae aqyawf nae deuv ngae deuv awq nya dzaeq lar. Ghaqler-eu khoer garma danr dzaeq lar. Tiqpov sar tiqpov sar-eu maqdur ler nga lawr, par danr dzaeq lar nga lawr. Par sar dzaeq lar nga lawr, garma can arlawq, aqyawf nae deuv khoer par awq dzaeq lar nga lawr. Aerkhawf aqdui ha maqdeuv tsaev dzae nar arlawq, maqdeuv tsaev dzae nar, armir pov khawf laeq-ir nga, armir pov khawf laeq-ir nga, ghaqler-eu garma maqdanr nga yawawq aer nar lawr. Aqdui ha bae tiqjeqpaq bafdov-awr nae can khoer pyar lar-euq lof dur nga. Can khoer par pyar dzaeq lar lof dur nga. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae deuv tsaev ma laer deuv tsaev dzae caer pi nae can pi ka nae pyar saq can nga dur nga. Ngeur mae nawq nae aer lof-aer arlawq, ciqcaev yawmuiq mir-a lawr, aqdui ha khaqzaq nar arbar mawr khabae pi nae can, caer pi nae can ngae, hawq doer doe-ar nar pidzae nae aerlof mawrdo pyar sawv ni, pi taq nar pyar sawv ni heulof-aer ngeur mae arlawq. Tiqjeq aer nar haeq lawr, ardov Tirmorseq aer lar mae noeqdov lar mae arlawq. Aqdui ha khaqzaq deuq nar haqkhar pi nae can mae lawr. Nar mr myawq khanr ngeur jeq dov mr mae lawr. Pi ngae yawkhanr maqngeur nya laq. Nar aqdui ha guiqlanq shar ngae arlawq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov deuv tsaev ngae, tiq hmq laer yurdov nmr nga lawr. Tiq hmq laer yurdov nga lawr. Nar tiq hmq saer tiq hmq yurdov nar ngaeq-aer pyar lar ngae lawr. Ngaeq-aer pyar lar ngaeq-aer ceu yawseu yawkhawr mya lawr arlawq. Teu aqdui ha khaqzaq deuq nar arbar mawr maqdzaeq lar paq arlawq. Ngaq kawv tiqkawv dov. Dawqdzawr mrdawq. Ngar ngaq-anr caw tae-awr caw dzaq-eu aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu heu-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr deuvtsaev dzae ma. Ngar yawzanr-euq dzoeqdzaq-anr nae buq-ir-awr, Miqyaer-euq zaqyo yawshaef khanqsaer dzoeqdzaq-euq lafkhoer dzawrlar ghaq-euq ma. Yeqsur ngaq-anr aqyawf-euq siq nae kakhof naeqlaf-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, ngar aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr nae javtsaf kalef-eu naef yawjawf-anr taf-eu jeq, siq lawr-eu jeq hawr-eu tsawrdzaq guqdzaq lar-eu yawqjeq navluf-anr deuvtsaev dzae jir ma. Aqmeq. Heu nar marmar-iq marjawv mir-a, aqnyir deuq-aer lawr. Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr janlar nar, haeq heu mae, aqnyir deuq aqdir haq ardanq bae-aer jeq pyeuf-eu lawr, heu deuvtsaev dzae-eu heu hmq aqdir aqma aqyaer huiq nga laer mawr-a nga. Yaqkhaer yaq kalef-eu, nyirpaq ga kalef-eu, boermawf ga kalef-eu teu jircur ni, Sanqpaq Yeqsur hageuf nar deuvtsaev dzae nya nga laer mawr-a nga, aqnyir deuq-aer lawr. Aqdui haq khaqzaq-euq tsaev gar nae tawr hmq mir-a nga laer mawrlar lawr, guiqlanq lawr. Aqdui haq bae guiqlanq arnavni za nga laer lawr mawrlar-eu tawr hmq mir-a. Aqdui haq Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-eu nae za-euq yawdoer muiq-eu guiqlanq yawdzanr lawr, guiqlanq yawdzanr tawr hmq mir-a. Teu aqdui haq Sanqpaq Yeqsur hageuf lar taf nae aqdui haq za-euq teu yawdoer muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf nya. Iqbax nae deuvtsaev dzae-eu guqdzaq lar-eu jeq-anr bae maqpar guv ni, aqdui haq khaqzaq ngar jeq guv coer mya lawr. Khoerjeq guqdzaq lar nga, khoerjeq guqdzaq lar nga, khoerjeq guqdzaq-ar nga, khoerjeq tsawrdzaq lar jer laer-eu aer, tmr tov lar ghae yagaq ngae tiqjawr ngaq-euq nuima bae, or, ghawqshaq shaq ghae lar nya. Miqyaer mae ya siqnya lawnmr-a laer lawr. Tov noeq lar nya. Miqyaer bae siqnya nar teujeq-anr mae maqpar yaguv-eu beu. Tov laer maqpar yaguv-eu beu. Khoerjeq-anr bae ghuqdzaq lar nga laer aqkhawq maqjav-eu beu. Aqdui Kalizaq bae aqkhawq maqjav. Ghuqdzaq lar-euq aqkhawq maqjav. Ghuqdzaq lar tsawrdzaq lar aqkhawq maqpar jav mae aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Nar tiqpov aqnav nar, ngar lawr, naq-anr lawqmur khawf hawmawr lar-eu beu tiqpov aqnav lawr, แบบหนังสั้น lawqmur lawr, แบบ taq-iq tsawrhaq deuq lawr, naef-anr guv heu ghuqdzaq lar gar guv khoer lawr. Khoer bae hawmawr ngae tiqjawr ngaq bae nuima ghawqshaq shaq ghae lar nya. Or laer Miqyaer siqnya lar lawnmr-a laer lawr. Aqyawf ha tov laer maqpar yaguv beu. Ghuqdzaq lar, arlawq, aqdui ur ngae nar khaqzaq nar tiqcanr ir nar khoer tiq ghaq paq tiq khof tiq ghaq yabi, yabi shir-a lawr tirjaq lawr. Yawjeq majeq ircuf-aer keuv ma hae. Khoer teugar teugar teu tiq khof tiqpov tsawrhaq bae sheudzaq laer tov-aer jav hawr ngae baq lawr ngar, ircuf dawqpae jav ngae lawr, ircuf dawqpae jawr ngae lawr hawr ngae baq de ngar zaq ngae lawr tov yagaq. Lan lawqhmr khawf jav ngar ngaqsar lan lawqhmr. Zaq teu ngaqsar lan tov ghae mae. Teulanr taq ir de. Tiqkhof tiqpov yawqghaq nav gar saef mae. Teu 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 gur-eu lafkhoer nar guqdzaq lar, kharngeur jeq noeqtaq nar guqdzaq lar tsawrdzaq lar, aqnyoq mawrner aqyaf sar nga laer saefsaef-aer parya lawr. Teu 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 deuq bae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar Sanqpaq Yeqsur nae deuvdzae dzae nar, aqdui ha guv khar maqya teu laer arlawq nyir deuq arlawq. Teu aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq yawduir muiq-eu tiqjeq nya arlawq. Aqdui ha guv-eu jeq guqdzaq lar jeq maqpar yaguv ni. Teulof ghae ngae aqdui ha-anr tiqjeq nyiq jeq noeq-ar nar, aqdui ha nuikhanr shir-a. Aqdui ha guv jeq yawjeq majeq nawr-euq siqba naq-anr lawkawr sar sar laer heulof gar hawmawr ngae lawr. Aqdui ha Miqyaer siqnya-ar dzeur mir maqgar mya laer noeq. Nar khoerdeuq-anr hawqsaq gaq-eu siqnya lar. Teudeuq or Miqyaer maqsiqnya mirnae-awr, Miqyaer maqsiqnya mir ghae nga laer hawqsar saq-aer ghae lar mya lawr. Aqyawf ha guv guv-aer haw ngae tiqjawr lawr, tsawr uq uq-ir keuvni guv beu yawqha. Teumirnae aqdui ha Miqyaer siqnya lar-eu nar, tov laer guv guv maqya shaq mirnae lawr. Yawqha bae hawmawr ngae tiqjawr ghawqshaq shaq ghae lar nya arlawq. Arsaq kawv arlawq nymr pov nar guiqlanq shardawq arlawq, guiqlanq shardawq aqdui ha ghawrlar mae. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or arlawq, nawr ngaq-anr iqbax hawr-eu Saqdaq-euq zaqkhav geufluf-eu garnae, Yeqsur-euq siqnaeq kakhof-awr, nawq-euq zaq bipyeuf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngar ngaq-euq mawrdo nawq-anr daef-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer lawrnaeq-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq daefma. Ngaq-euq daefzir-anr yawshawr saflar tiqbyan ni bijawr le-awr, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bidaef nya naeqlaf-awq. Aqmeq. Guiqlanq shardawq pyeuf nga arlawq nyir deuq lawr, nymrcif lafkhoer nar, pardmq dawqdmq lafkhoer jir maeq de, jir maeq de, jir maeq. Kar nar dzaw nar yawqdmq yawq arlawq, aqgeu dmq maqsiq arlawq, maqaer, maqja, maqngaeq keuv taq siq arlawq. Aerkhawf kar nar dzaw pardmq yawshuif parya mawrdzoer lar taef arlawq. Par-aer pov maqsiq arlawq, aqdui ha aqkaqzaq teu laqkhaq caer lar paq ghae arlawq, pardmq jav mirnae yawqha yawqha aqkaq-eu pardmq jav mirnae aqkaq-eu laer lawr. Aqkaq-eu jawrjeq jawrkawv, aqkaq-eu lafsuf, aqkaq-eu laer jav mirnae nuikhanr shir laer, nuikhanr shir. Marmar aqkaq-eu lafsuf ngar heu, aqkaq-eu jawrjeq jawrkawv pardmq. Ngar mae arlawq. ของแท้ อาเมนครับ ขอบคุณคำสอนดีๆ ครับ jeq lawr. ขอบคุณมากเลยนะครับ น้อง น้องสิงห์ laer kur maqsiq lawr. น้องไอซ์ laer kur. น้องสิงห์ laer kur jeq lawr. Guiqlanq huiqma, ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ น้องสิงห์ Guiqlanq huiqma de. Ok. Teumae nymrcif nar arlawq, teugar nae arsaq saq ma arlawq, guiqlanq sharcaw jeq nar tiq maqbof naeqlaf nga arlawq. Aerkhawf aqdui ha nymrcif nar ACY khar ACY gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf nya arlawq. Nyiq dawq lawr zaqguq deuq oe-awr Miqyaer bae tanqpuq larni gharduq lawr, yawrngaef maqbi pyeuf ni arlawq. Nar nymrcif aqdui ha deuvcaev dzae-euq garkawv-anr bae tafler-awr nae dzaw-euq mirnae, aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharlar ma, deuvcaev dzae ma arlawq. Nymrcif arlawq, yawf aernar nyiq kawv daef nga lawr. Aqdui bae kawv nar ACY gharduq nar nyiq kawv tiqkawv nar deuvcaev dzae-eu arlawq. Tawrma nymrcif nar ngar guiqlanq shar saq naeq ma de dawr de arlawq. Ok. Aqdui ha guiqlanq shar ma tiqkawv laer arlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif gharduq ngaq ha guiqlanq heu mir-a. Nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or hae, nawq-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer ngaq ha yadaef mirnae guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha mawrdo ngaq ha khawkhaeq nae khawf nar ngaq ha tiqpav maqgeur nya. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu maeqshi jawr nae nawq-eu maeqshi nawq-eu garkawv ya ngaeq-eu teu Miqyaer-or, ngaq ha maqgeur nya. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mir-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr yawmuiq mirnae ngaq ha-anr bae yawmuiq jeq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or hae, ngaq ha kharya hawlof yawqghaq navluf-eu gharduq, nawr yawdoer muiq-eu aqpyar, nawr yawdoer muiq-eu garma nawr laeqhmq naeq laf luf mae laer ngaq ha jan ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqmya jeq ngaq ha teugar hawlof yawqghaq navluf-eu gharduq khawf noeqkhanr maqdanr ni, sharnoeq ngae maqdov ni aryamq maqkhor jawrluf nar khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr sheuqdov naeq laf siq lawr. Hawr nymrcif gharduq ngaq ha deuq iqbax mae deuv caev dzeur-eu gharduq, Miqyaer-or, ngaq ha tiqghaq paq-eu gharduq Miqyaer nawr toeqciv naeq laf siq lawr. Ngaq ha mawrdo bae toeqciv naeq laf siq lawr. Ngaq ha-eu daefzir lafkhoer bae aryoeq tiqjeq paq yoeq-awr nae ngeuq luf nar khawf, Miqyaer-or, nawr panmaeq naeq laf-awr nae aryoeq khoer hmq ngaq ha deuv caev dzae ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeq laf siq lawr. Hawkhaer iqsiq wa-ir gharduq khawf ni mawr mir-a. Aqda Miqyaer-or hae, aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeq laf-eu, aqyuif geuf-awr nae gar mr duidui-eu piryav paw gharduq khawf ni mawr mir-a. Aqda Miqyaer-or hae, aqyawf ghaqdoer doer doer-aer aqyawf aryamq nawq-anr damqnaeq bala arsiq arsiq-aer damqnaeq-eu teu, Aqda Miqyaer-or, aqyawf-euq daefzir lafkhoer bae yawf ngaef maqbi ghae ni nawr aqyawf bae guiqlanq bifnaeq siq lawr. Hawr aqyawf yawqzaq yamr-awr yasar noeq-awr nae yamr dov teu khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawf nuinoeq sawqseu ni ghae-eu laqkhaq caer-eu nuisar za lafkhoer yawmuiq mrmya ni cawba naeq laf. Hawr gar mrcaw yawqghaq navluf, tiqmya yawqghaq navluf, tiqjeq dzaq maqngeur nar khawf tiqjeq dzaq-anr bae aqyawf ha aryamq yataq dov-awr aryamq yabif naeq-eu nawq bae aryamq yalawr naeq-eu baqda mirnae, aqyawf ha khawf guiqlanq bikeuv naeq laf siq lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer yayuf khavler-awr nae ghaqnaq yanaq ler khawf nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani gharduq, hawr-eu Aqda Miqyaer-or, teugar hawlof yawqghaq navluf tiqghaq paq laqkhaq maqcaer nuisar maqza nar-eu lafkhoer jawrluf nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer dawq bif ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nar-eu jeq gawr-eu jeq deuv caev dzae ma. Aqda Miqyaer-or hae, ngaq ha ghaqnaq yanaq ler khawf nawq lar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, arlawq yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma de. Arlawq ardanq bae nae arsaq saq gar keuvni ngeur nya nyiq ghaq nae jawr nae cawqcawq taf naeq laf mirnae guiqlanq huiqma de. Arlawq nyiq deuq arlawq nymrcif nar deuq gar nae arlawq arsaq saq ma de. Arlawq nyiq deuq arlawq nymrcif nae arlawq ok, yawqghaq navluf bae yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-aer yaqnyir deuq arlawq. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf za ler laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mr le nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq